ʻa e kau polisi. ʻOsi kamata fai pē ngāue ki ai, naʻe pē ke toki fai lau ki ai, he ko e paʻanga foki ko e 7 miliona illicit drugs, ʻoku ʻi he Potungāue Paʻanga ia. Ka ke tuku pē ka pē ki fakatātā, ʻosi fakatau mai ʻa e ngaahi teunga maluʻi, ʻia kinautolu ko eni ʻoku, kau polisi ko ē ʻoku nau fengāueʻaki vāofi ki ai, pea mo e kau ngāue foki e ngaahi meʻatau, mo e mahafu meʻa lā meʻa pē. Ko e moʻoni ʻe hokohoko atu pē ʻetau sio ko eni ki he tuʻunga fakamateuteu ko eni ʻa e kau polisi ʻi he ʻātakai ʻoku kiʻi faingataʻa ange he taimi ni, hangē pē ko ia ko ē naʻe meʻa ko eni he fakafofonga Tongatapu 2, moʻoni ʻaupito pē totonu ke fai ʻa e tokanga makehe ki ai. Pea fekauʻaki ko eni mo e polisi fakakolo, Sea, ʻoku feinga pē Potungāue ke fakafaikehekeheʻi ʻa e polisi mo e polisi fakakolo ʻi hona tuʻunga fakalao, ke mahino pē ki he kau polisi fakakolo ʻa honau mafai mo e meʻa ngata ai, fakafehoanaki ki he kau polisi ʻa e anga maheni ʻoku tau anga ko ē ki ai. Ka ko e meʻa mahuʻinga ia heni hangē ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau meʻa ʻaki fakafofonga, ʻetau sio ko ē ki he malu ʻo e kau polisi fakakolo, mo ʻetau sio ko ē ke akoʻi nautolu ke nau ʻilo honau fatongia totonu fakalao, ko e ʻuhinga pē ia ke ʻoua ʻe ʻi ai ha fetaʻemahinoʻaki, kae ʻikai ke lava ai ʻo ʻi ai ha meʻa ʻe ala hoko ko ha palopalema ʻi he fakahoko ko eni ʻenau tokoni lahi ko eni ʻoku fai mai ko ia mei he ngaahi kolo ko ē ki he kau polisi. Ka ʻoku moʻoni ʻaupito pē ngaahi poini ʻoku ʻoange fakafofonga, kae fai pē ha sio ki ai. Kae mou hokohoko atu pē fetokoniʻaki ia ko eni pea mo e polisi fakakolo. Kae hokohoko atu pē hono feinga ke toe mateuteu ange e kau polisi ki he ʻātakai faingataʻa ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, fekauʻaki mo hono tauʻi ko ia e faitoʻo konatapu. Mālō Sea. Mālō Palēmia. Meʻa mai Niua 17. Tapu mo e Fituna Sea. Tapu mo e Tama Pilinisi. Tapu mo e Palēmia, kaeʻumaʻā e houʻeiki minisitā. Tapu ki he houʻeiki nōpele, kaeʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga. Pea ki he kōmiti kakato ni. ʻE Sea, ʻoku ou fanongo ki he fakahā ko ē naʻe fai ʻe Tongatapu 2, pea ʻoku ʻohake hake ai e manatu Sea ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ko ē e kāinga ko ē ʻi motu. Ko hono maʻu ko ia ʻo e kau faihia ai ʻi Niuatoputapu, ʻoku ʻikai ha pilīsone ia. ʻOku ʻave ʻo lokaʻi pē ʻi he, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuʻu ʻakau ko e tavahi mo e fau. ʻO lokaʻi pē ia ai pea kai pē he namu ai ʻi tuʻa. Ka ʻoku ou tui Sea ko e faʻahinga kuonga ko eni pea mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻikai totonu ke tau toe aʻu ki he faʻahinga tautea ko ia Sea. Pea ʻosi pē toki tuku ange mai pē ke haʻu pongipongi. Ka ko e fanga kiʻi monumanu ko eni, ko e namu ʻi Niua, ko ʻenau tavi ʻanautolu ke sio ki he kakai ʻoku nofonoaʻia pehē. Hūfanga he fakatapu. Sea, ko ʻeku fakahohaʻa pē, ʻoku ou toutou fakahohaʻa maʻu pē, koeʻuhi ke ʻai muʻa ha kiʻi pilīsone ʻi Niuatoputapu. ʻOku ou sio hifo ki he vouti ko eni ʻa e kau polisi, ʻi he program tolu, ʻoku ʻi ai e kiʻi konga ko eni he fakaikiiki e paʻanga ʻi he fika 20. ʻOku ʻasi ai e ngaahi fakalelei ki he ngaahi fale, renovation. ʻOku ou sio hifo ʻoku ʻi ai pē kiʻi sēniti. Sea, ko Niuatoputapu, ʻoku ʻosi maʻu e foʻi ʻēlia ia ʻo e puleʻanga ia. ʻOku ʻosi tuʻu ai ʻa e falemahaki, falemahaki ko ena ʻi Niuatoputapu. ʻOku ou tui kapau ʻe fakanofonofo hake ai mo e kau polisi ia, ke tuʻu ki ai mo hanau pilīsone. Ko e fale nofoʻanga ko ē tama polisi ai ʻoku nofo he fale ia. Ko e fale pē naʻe langa ʻi he fale tokoni ko ē he tsunami. ʻOku nofo ai e tama polisi ko ē ʻi Niuatoputapu. Ko e polisi pule ia. Ka ʻoku ou tui kapau ʻe fakanofonofo pehē, nofo e tama polisi ai pea mo e pilīsone. Ofi ki heʻene ngāue, ka ʻoku ou tui ko e lelei ia. He ʻoku meimei nofo e tama polisi ai ʻo ni mahalo meimei maile ia ʻe taha mei he kiʻi ʻōfisi ki hono ʻapi. Pea ka ʻiloange ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ki he tokotaha ko ē ʻoku puke ko ē, pe ko e kona ʻoku ʻalu ʻo lokaʻi ai. ʻOku ou tui ʻe ʻi ai leva ʻa e toe talanoa ia ʻe taha ʻe kehe ia. Pea Sea, ko ʻeku kiʻi fakamanatu pē, fakamolemole pē ʻEiki Minisitā Polisi, ko ʻeku toe ʻohake pē eni ke ofongi pē ʻa e tangi ko eni mei he kāinga ʻo Niuatoputapu, koeʻuhi ke ʻai muʻa hamau pilīsone, ke ʻave e kakai ʻo tuku ki ai. Pea ʻikai ko e pē, ko e pilīsone ko ē ʻa e polisi Niuafoʻou fakaʻofoʻofa. Ka ko e meʻa ʻoku te sio pē ʻoku hangē ʻoku fuʻu fuoloa hono tuku. Naʻa kau ai leva he kiʻi paʻanga renovation ko eni ke renovate e kiʻi pilīsone ko ē mo vali. Ko e taimi ko ē tuku atu ki ai ha faihia ʻoku lava pē ʻo ʻi he tuʻunga fakafiemālie mo taau. Ko ia pē Sea e hohaʻa e motuʻa ni ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e pilīsone ko ia ʻi Niuatoputapu. Ko ia pē Sea, mālō. Fofoga. Ko e taimi ko ē ʻoku faʻa hoko ha fakatamaki, tau pehē hala e polisi ʻo puke ha taha ʻi Niua. Hā e tokolahi ʻo e niʻihi ʻoku ke fakafuofua pē ʻoku malava e polisi ʻo puke? ʻOku ke meʻa mai ki he fale ni, ʻoku ʻi ai pē feituʻu ʻave nautolu ʻo siʻi lokaʻi ai. Ko e tavahi pe ko ha fuʻu mole. Hā hoʻo fakafuofua he ngaahi ke meʻa he fale ni hā e tokolahi niʻihi ʻoku faʻa hoko ai e palopalema. Ko e taha he statement ʻi naʻa ke kole foki ke fakalahi e kau polisi. Ngaahi ke meʻa ki ai ʻa e fale ʻeiki ni Fakafofonga Niuatoputapu. Sea, ʻikai foki ke faʻa lava taʻofi e maumau lao ia ko e konā. Faʻa pē toko ua, toko tolu. Ka ʻoku ou tui Sea, ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai ko e tangata. Ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi, ʻoku tokoni lahi ʻaupito pē ʻa e polisi kolo, kau polisi kolo ki he ngāue ko ē ʻa e polisi. Pea ko e taʻu eni ia, ko e taʻu eni ʻe nima nai. ʻE lelelele pē ʻa e polisi pē taha ʻi Niuatoputapu. Kae tokoni leva e kau polisi kolo. Ko e kau polisi kolo ʻi he kolo ko ia, ko ʻene aʻu pē ʻa e polisi, fengāueʻaki mo nautolu, pea nau tokoni lahi ʻaupito. ʻA ia ka ko e ʻuhinga pē Sea, mahalo ʻe sai pē ke fakatokangaʻi kapau ʻoku, koeʻuhi ko e tuʻunga ko eni ʻo e moʻui ʻa e kakai, pea ka ʻoku faingamālie, fakafetaʻi. Ka ʻoku hanga pē ʻo fongi pē ngataʻa ko eni, ke tokangaʻi ange muʻa e pilīsone ko ia ki Niuatoputapu naʻa tokoni ki ai, ka faingamālie. Ko ia pē Sea, mālō. Mālō. Fakamālō atu ki he feituʻu na he meʻa lelei ʻoku ke meʻa ki ke fanongo ki ai hoʻo ʻEiki Puleʻanga. ʻOku ongo ʻaupito ki he motuʻa ni e konga ko ē ʻoku ke meʻa ki ai. Sea, siʻi kai he namu. Ka ʻoku ou kole ki he feituʻu na ko e meʻa pē ke meʻa ko ia, ʻalu ʻo tuku ʻene foʻi fānau mo ʻave ʻo tuku ki ai. Ke ʻoua kai he namu ʻo kiʻi motuʻa. Meʻa mai Minisitā Tonua, naʻa hoko mai fakafofonga fika tahatolu Haʻapai. Tapu ki he feituʻu na ʻEiki Sea, ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito he vakai atu hoʻo maʻu ʻo Sea, ka ʻoku ou kau he pasipasi, fiefia ki langi. Ka tau mo ia hangē ko e meʻa ʻEiki Sea, ʻe toe vakaiʻi pē ʻapongipongi. Ka ʻoku hangē ko e fai pē kiʻi tokoni ki he meʻa ʻa e fakafofonga Tongatapu fika ua. ʻOku hangē ʻa e feituʻu na ʻi he tūkunga ʻi he konisitūtone fale ni ko e kau polisi fakakolo, ko e ʻū kolo. ʻOku ou kiʻi fokotuʻu pē au ia, ko e meʻa ki he Minisitā Polisi. ʻUluaki ko ʻenau maʻu e tuʻutuʻuni mo e faʻunga ngāue ʻa e konisitapele. Ka ʻoku nau lava fakaʻilo ʻa e kakai ko ē ʻoku lele tuʻa taimi. Faʻa maʻu e silini ʻi he fakamaauʻanga. Ko e kole Sea, ʻe lava nai ke fakatokangaʻi ʻa e ngāue lelei ko ia ʻa e ngaahi polisi fakakolo ʻi he tānaki paʻanga hono maumau ʻi he lao. ʻO fanga kiʻi sēniti ia ke maʻu ha tāpuaki ʻi he ngāue ʻa e kau polisi fakakolo ke fakanifo ʻaki ʻenau tokoni ki he poupouʻi ʻo e malu mo e melino ʻo e fonua. Pea mo hono ua pē, ʻosi pē fakavavevave Sea ki he meʻa naʻe meʻa ki ai e fakafofonga mei Niua. Moʻoni ʻaupito e meʻa ki ai. Ka ko e fuʻu ʻakau ko eni ko ē ʻoku siʻi ʻave ko ē ʻo tuku ai ʻo tauhi ai ʻa e kau pōpula. ʻOku maumau lao lōua pē ʻa e polisi ia, pea mo e maumau lao ko ē ʻoku ne puke. Naʻa hala loto ʻapi naua ki he fuʻu ʻakau. Ko e kelekele kehe ia. Pea ʻoku ou fakatokanga pē ki he fakafofonga, ʻuluaki ʻai e kelekele ke pau, pea toki fai e ngāue ʻa e puleʻanga ke langa e ngaahi ʻū meʻa fakalao ʻo e pilīsone. Mālō Sea. Mālō, ʻEiki. ʻOku ou kiʻi kole ke ʻikai ke te fai ha femeʻa ki he ʻīsiu ko e polisi fakakolo. Te u ʻave e ʻīsiu ko eni ki he tafaʻaki ko eni ʻa e Fale Alea. He ʻoku ʻi ai hano paʻanga ai, ka mou femeʻaʻaki ai. Pea toki fai ha kole ki he puleʻanga, ʻa e tuʻunga ko ē fekauʻaki pea mo e paʻanga ko eni he ʻoku ou laveʻi ʻoku mou tokanga ki he kau polisi fakakolo, he ʻoku ʻi ai moʻoni meʻa ʻoku nau tokoni lahi ʻaupito ki he kau polisi lolotonga. Koeʻuhi ko e patiseti ko eni ʻa eni ʻosi maau ia ki hono ngaahi feituʻu ʻe ʻave ki ai, ka ko e kole atu houʻeiki. Tau hoko atu ki he ʻīsiu ʻe taha ka tau ngāue. ʻIo, Fakafofonga Haʻapai Tahatō. Tapu atu ʻEiki Sea, Kōmiti Kakato, kaeʻumaʻā e Pilinisi, pea pehē foki Palēmia pea mo e houʻeiki e Fale. Sea, ʻoku ou fakamālō ki he faingamālie kuo maʻu. Ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē eni Sea ʻoku fai atu ki ai ʻa e fakavaʻa peesi 224, polokalama 2, e tāmate afi. ʻA ia Sea, ko e konga ʻoku ou lave ki ai ko e tāmate afi ʻa Tonga, pea mo e ngaahi ngāue fakafokifā, emergency. Sea, ʻoku ou lave atu ki he tafaʻaki ko eni Sea, ko e meʻa mahuʻinga foki e moʻui ʻa e kakai. Pea ko e ngāue angamaheni eni ʻoku fakahoko. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou poupou lahi ʻaupito ki he tokangaekina e tafaʻaki ko eni, he ʻoku ʻikai ke alea ha taha ia, ka ko e ngaahi fakatuʻutāmaki ko eni. ʻEiki Sea, ko e foʻi lea ʻoku ou nofo au ia ai e fakafokifā. ʻA ia ko ha meʻa ʻoku ʻikai ke te ʻamanekina. Tā ko ē ʻoku tuʻu pē afi ia hoto tafaʻaki. Pea hoko mai fakatuʻutāmaki, heʻikai aʻu mai ʻa e meʻalele tāmate afi ia, ʻoku kei toe atu ha taha. Ko e peesi 229 Sea. ʻI he sub-program 3, ʻoku lave ai ke fakasiʻisiʻi ʻa e vela, pea mo e ngaahi meʻa fakafokifā. Sea, ʻoku ou laveʻi ko e loli ʻoku ne fai e ngāue ko eni. ʻE Fakafofonga, ē? Fakamolemole pē kau kiʻi fakatau ki atu he meʻa pē meʻa ki ai. Kapau te ke meʻa ki he 2023, 2022 ki he 23, kuo ʻosi toʻo eni ia mei he Potungāue Polisi, ē? ʻA e tāmate afi. Noa kotoa. ʻA ia ko e sub-program 2 ia ko ia. Ko e pehē ke toki meʻa muʻa ʻi he vouti 26. Poupou Sea. Ē? Mālō. ʻA ia ʻe toki fai e meʻa ke te tau hokohoko atu pē ki he minisitā tatau pē, pe ko ai ko e Palēmia e ʻaho. ʻO fekauʻaki mo e tāmate afi. Te u tali au ki he Minisitā Lao ni vouti. Ko e hā e meʻa ke meʻa ki? Ko e ngaahi, ʻe taʻofi ʻeku fakahohaʻa atu. Ko ia. Kau tali au ki he Ki he meʻa ko e tāmate afi. ʻA ia ko e vouti 26 ia. Mālō Sea. Fakamolemole pē. Sea, ʻoku ou fakamālō atu ki he Feituʻu na, pea ʻoku ou fokotuʻu atu ʻetau tali ʻa e vouti. Ia, fokotuʻu ka poupou. Sea, kata. ʻIo, meʻa mai ʻa e Fakafofonga Fika ʻuluaki Tongatapu ʻuluaki, ʻa e hoko mai Tongatapu 11. ʻE ua taha. Tapu mo e Sea, ko e Fakafofonga, ko Nōpele ka pehē ki he Palēmia Tonga, Minisitā, kaungā Fakafofonga, e kakai. Sea, ʻoku mahino ʻaupito pē potungāue ko eni, mei he ngaahi taʻu tau situʻa mei ai. Pea ʻoku tau fakafetaʻi mo fakamālō kuo aʻu eni ki he tuʻunga kuo ʻosi mahino ʻa e tokotaha Komisiona Polisi taki kuo fili, pea tali ʻo ne fai e fatongia ko ia. Ko e taha e meʻa mahalo ʻoku tokanga ki ai e motuʻa ni ia, ʻa e anga mo e tuʻunga falalaʻanga ʻo e potungāue ko eni, ʻi he anga e vakai atu e kakai ʻo e fonua. ʻOku laveʻi ʻe he motuʻa ni pea ʻoku tau fakamālōʻia ʻa siʻi fai fatongia e tuʻunga mātuʻa, kae pehē ki siʻi kau fefine ʻi he potungāue ko eni mo honau ngaahi fatongia ʻoku fai. Ka ʻoku faʻa aʻu pē ki he taimi, kuo toe faʻa hanga pē ʻe he kakai ʻo fehuʻia ʻa honau tuʻunga falalaʻanga. Pea ko e meʻa ia ʻoku tokanga lahi ki ai e motuʻa ni mo e fakahohaʻa ko eni. Mahino ʻaupito pē he ngaahi polokalama naʻe fai ange kimuʻa ki Kolomotuʻa, ʻa e fokotuʻutuʻu naʻe fai, pea pehē ki he matāpule fai fatongia polisi naʻe lava mai mei Nuʻusila. ʻA e mahuʻinga hono tokangaekina e toʻutupu, pea feingaʻi ʻa e ʻīmisi ʻo e potungāue ko eni ke maheni mo vāofi pea mo e nofo ʻa e kakai. Meimei sio ki he community driven ʻa e founga ngāue ʻoku nau fai. Tau fakamālō lahi kitautolu ʻi he fua fatongia ʻoku fai ʻe he ʻEiki Minisitā, kae pehē ki he Komisiona Polisi foʻou kuo fakafatongiaʻi ʻaki e lakanga ko ia. Fakaʻamu e motuʻa ni ia ke vāofi ange mo ʻemau kau polisi fakakolo, pea mo e potungāue ko eni. ʻOku lau monūʻia pē motuʻa ni ia ʻi Tongatapu ʻUluaki, ko e taha e taki ʻo e polisi fakakolo ʻa Tongatapu ʻUluaki, ko e matāpule ʻoku fai fatongia ʻi he potungāue polisi. ʻOku ʻi ai pē meʻa taha ia ʻi he polisi fakakolo, Sea, kātaki, fakatokangaʻi he motuʻa ni ʻa e fuʻu matamata kovi ki he kolo honau fanga kiʻi tēniti, mo e fanga kiʻi nofoʻanga ʻoku nau ʻi ai. ʻO tautautefito ki he ngaahi ʻēlia tālā ko eni ʻo Nukuʻalofa, ʻo hangē ko Kolomotuʻa mo e Halatahi mo e Sopo Taufaʻāhau mo e Halavuna. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku mou fiu feingaʻi ke fakaʻaongaʻi ʻa e fanga kiʻi koniteina ko ena naʻe ʻomai mei Siaina. Ko e hau he matamata lelei ka tuʻu e fanga kiʻi koniteina pea mau hanga ʻo vali ke hangē pē ha kiʻi ʻōfisi ko ē ha kau polisi ʻi he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku fakaʻofoʻofa mo mahuʻinga ke matamata lelei ʻa e fai ki ai ʻa e vakai. ʻO hangē pē ko e meʻa naʻa ku fakahohaʻa ki ai, Sea. Mahuʻinga ke sio atu e kominiti mo e kakai e kolo, ʻoku matamata lelei mai ʻa e kau polisi fakakolo. ʻO kapau ko e sīpinga ē ʻa e fanga kiʻi tēniti mo e fanga kiʻi meʻa ʻoku puke hake pē ko e laʻi kapa pea ʻoku fuʻu matamata kovi ia ki he ʻātakai, ʻoku ou tui ʻe fakamoʻoni pē ki ai e Minisitā tokangaekina ʻa e potungāue ko ia. Ko e anga pē mo e fokotuʻu atu, ka ʻoku ou fakamālō lahi atu, pea ʻoku ou poupou au ki he fokotuʻu ʻa Haʻapai 13, ke tau tali ʻa e vouti ko eni. Mālō. ʻEua 11. ʻOsi pē hoko mai e Nōpele mei ʻEua ē, holo taimi. Sea, fakamālō atu. Faitoʻo fakahohaʻa he motu ko eni ʻoku mahuʻinga foki e potungāue ko eni ko e taha eni ʻetau ngaahi potungāue tuʻufonua ko ē he anga ʻetau fakalele hotau puleʻanga. Ka ʻoku ou fie hoko atu ki he poini ko eni he mahuʻinga ʻoku fekauʻaki mo e meʻa ko eni naʻe fakatalanoa ki ai ʻa Tongatapu 2, ki heʻenau hao honau sino. Pea ʻikai ke ngata ai ko e moʻui lelei ko ē honau sino. ʻOku ou sio hifo he fanga kiʻi vitiō he Facebook, ā. Fakaʻofa moʻoni ʻenau tuli holo ko ē kau faihia. Pea kuo siʻi aʻu ki he tuʻunga kuo ala mai e faʻahinga ia, koeʻuhi ko e ʻikai ko ē ke kuku. Tau ʻai pē lea mahino ʻoku nau fuʻu sisino. ʻIkai ke kotoa ka ʻi ai faʻahinga. Ka ʻoku ou tui ko e konga pē ia ʻenau ako ko ē ke hoko ko e polisi lelei. He ʻoku ʻikai ke toe sio ha meʻa heni ʻoku fekauʻaki ia mo e tuʻunga moʻui lelei. Naʻe fai ia he taimi ko ē naʻa tau ʻiloʻi naʻe nau timi ʻakapulu, naʻa nau fai fakamālohisino. ʻOku ou tui pē ka toe fakamaʻalaʻala mai pē ʻi he Minisitā ki ai. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau maʻu ha kau polisi ʻoku ʻikai ke ngata pē he hao honau sino mei he fakatuʻutāmaki, ka ke nau moʻui lelei foki ke fai ko ē honau fatongia totonu ko ē, tautautefito kiate kinautolu ʻoku nau fehangahangai pea mo e kau faihia, pea mo e kakai. Ko e konga ko hono ua, ʻoku ʻikai ke u sio heni ʻi he tafaʻaki ko ē ki he ako polisi, ʻoku ou tui pē mahalo kuo ʻave eni ia ki he Potungāue Ako, ke hoko ko e konga ʻo e ako ko ē ʻa e Potungāue Ako. Kae fakamaʻalaʻala mai pē he, ko hono mahuʻinga eni ʻoku ou feinga ke u fakapipiki e mahuʻinga ʻo e kau polisi ko ē ʻoku lolotonga ako ʻi he taimi ni ki honau tokolahi. ʻOku hangē pē foki e kau polisi ia ko e kau toketā mo e kau neesi mo e faʻahinga pē mahuʻinga ko ē ki he nofo ʻa e kakai. ʻOku ʻi ai e ratio ʻa e tokolahi e kau polisi ki he toko 1,000 kotoa pē. ʻI he maʻu ʻa e motuʻa ni ia ʻoku kau polisi ia he understaff ko e tokosiʻi ki heʻenau fatongia ko ē ʻoku fai. ʻOku mahino pē ko e provision heni. Ka ʻoku ou tui ko e palani ko ē ki he kahaʻu ia ʻi he hū mai ko eni e tsunami ʻo e faitoʻo konatapu pea mo e ʻalu ki ʻolunga e faihia. Totonu ke toe kiʻi fakatokotokolahi ange tokolahi ia. Ko e fakatātā pē ki ʻEua, ko e kau polisi mahalo ʻoku toko ono, ko e kakai ʻo ʻEua ʻoku toko 5,000. Pea ʻoku ou tui ʻoku nau faingataʻaʻia he fakahoko honau fatongia, pea mahuʻinga ai ko e polisi kolo ke fakaivia. Pea ʻoku ou tui ko e ako ʻoku fai ʻe he kau polisi ko ē totonu, totonu pē ke ʻi ai mo e fanga kiʻi ako pehē ki he kau polisi kolo ke nau toe mahinoʻi ange honau fatongia. He ko e tuʻu ko ē taimi ni ʻoku tānaki mai pē faʻahinga volunteer pē foki. Nau maʻu tokoni. Ka ʻoku fai e feinga ia ʻa mautolu ia ʻi ʻEua ke fokotuʻutuʻu fakalelei ʻenau ngāue ko e association pea kātoa mai ki ai e kau polisi kolo pea haʻu mo e Potungāue Polisi ʻo nau fengāueʻaki. Ka kapau ʻe ʻi ai ha fanga kiʻi ako ke fai mo ia ki he kau polisi kolo, ʻoku ou tui ʻe toe lelei ange hanau poupou ki he kau polisi totonu hono fakahoko ko eni ʻa honau fatongia. Mālō Sea. Mālō. ʻEiki Nōpele mei ʻEua. Tapu pē mo e Feituʻu na ʻEiki Sea. Fakamālō atu pē he toe maʻu ho fatongia he pongipongi. ʻOku tau fiefia ai he hokohoko atu e fatongia. Pea tapu atu foki ki he Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā e tēpile ʻa houʻeiki. Tapu atu foki ki he kau fakafofonga ʻo e kakai. Tapu atu foki ki he ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e houʻeiki Kapineti, kae ʻatā ke fai ha fakahohaʻa fekauʻaki pea mo e Potungāue Polisi ʻo fakatatau ki he anga e fiemaʻu ʻa e kakai. Sea, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke hohaʻa ia, ko e ʻuluaki ʻEiki Minisitā, ʻoku ou tui ko e tokolahi e kau polisi ʻoku fiemaʻu ke fakatokolahi. Ka ʻoku makatuʻunga foki ia ʻi he paʻanga ko ē ʻoku hanga ko ē, te tau hanga ʻo vaheʻi he ʻaho ni. Hono tali ko eni ko ē ʻo e vote ko eni ke fai ʻaki e fai fatongia ʻa e ʻEiki Minisitā. Ka koeʻuhi ko e ngaahi palopalema lalahi ko ē ʻo e fonua. Ko e ʻuluaki, ko e Kōviti. Ka ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi kotoa pē ʻoku lelei matangi e ngāue ia ʻa e ʻEiki Minisitā Moʻui. Pea ko e fakafiemālie ia ai. Ko e meʻa ko hono ua ʻEiki Sea, ko e faitoʻo konatapu. He ʻoku tau ʻange foki e fatongia ki he ʻEiki Minisitā Polisi ke fai hono puleʻi, hono fakalele ʻo e potungāue ko eni. Ko hono mafai, ko e mafai fakahoko fatongia ʻoku fai ia ʻe he Komisiona Polisi. Ka ʻoku ou tui ʻEiki Minisitā, ʻoku tonu ke tau toe hanga ʻo fakakaukauʻi ange ʻa e vouti. He ko ʻeku laveʻi foki ki he vouti, ʻoku holo ʻa e vouti ko eni ko ē ʻa e kau polisi fakalūkufua mei he taʻu kuo hili ki he taʻu ni. Ka ʻoku ou laveʻi pē au ia ʻoku ʻuhinga ʻene holo ko e mavahe ʻa e tāmate afi, ʻo ʻi ai ʻenau mavahe ʻo fakalele pē fakatātāina kinautolu, ka ʻoku kei mei he malumalu pē ia ʻo e ʻEiki Minisitā. Ka ʻoku ou tui ʻEiki Sea, ko e fatongia ko ē ʻa kinautolu, ko e fatongia mafatukituki ʻaupito, ʻaupito ki he fonua. Pea ʻoku mou meʻa kotoa pē kimoutolu ia ki he femeʻaʻaki ko ē ʻi heni. Ko e femeʻaʻaki ko ē he meʻa ko ē ʻa e polisi, ko e fika ko ē ʻa e kau polisi, ʻoku fuʻu tokosiʻi ʻaupito, ʻaupito. Ka ʻoku makatuʻunga foki eni ʻi he kau polisi ko ē ʻoku ui, ʻo recruit ko ē ʻi he taʻu. Ko e taʻu ko ē, ngaahi taʻu ko ē kuo maliu atu, ʻoku fakaʻamu ia ke, naʻe fakaʻamu ia ʻi he hanga ko ē fiemaʻu ko ē ʻa e fonua ia mo e hū mai e ngaahi pole ko ē ki he potungāue. Mahalo ʻoku tonu ke toe ʻi ai ha toko 1000 fakahū ki he polisi. Koeʻuhi kae malu e sub polokalama ʻuluaki ʻe Sea. Ke malu ko ē kakai ko ē ʻo e fonua. Kae kehe, ka ʻoku tau hanga pē foki ʻo laveʻi pē ʻoku tau ʻiloʻi pē anga ko ē hotau ivi. Ka ko hono fakatafe holo ko ē ʻo e silini, he ko e maluʻi foki ʻo e kakai, ko e fika ʻuluaki eni ʻa e polisi. Toki fika ua mai ʻetau maluʻi fonua ia, ʻo kapau heʻikai ke toe lava he polisi ʻo fai honau fatongia. Ko e meʻa ia ʻoku fai ko ē ʻa e hohaʻa ko ē ki ai. He kuo hoko e hū mai ko ē Kōviti, pea fokotuʻu leva e ngaahi polisi fakakolo. Kātaki pē Sea, naʻa ke ʻiloʻi pē naʻa ke meʻa mai ke hiki ʻa e fakahohaʻa ki he vouti kehe. Ka ko e ʻuhinga ʻa e hohaʻa ko ē ki heni, he ko e ʻuluaki maluʻi ko e kau polisi. Ko hono tokoni ko e polisi fakakolo. Ke malu ko eni ʻa e kakai. Ka kuo ʻosi fakamoʻoniʻi ia ʻe Sea. ʻI he taimi ko ē naʻe fai ai ko ē ʻa e lockdown ni, he valu. ʻA e holo ko eni ko e meʻa ko ē ko hono maʻu e faitoʻo konatapu. Toe holo pea mo e kaihaʻa, hangē ko e fanga fakatapu. Pea ko e meʻa ko ē, ʻoku tonu ke fai e tokanga mavahe ki he potungāue ko eni. He ko ʻene nonga pē kakai, pea fiemālie mo e kau faihia, kuo sai e fonua Sea. Ka ʻi heʻene tuʻunga ko ē, hangē ko ē ke tau sio ko ē ki he vouti. Ko e tuʻunga ko ē naʻe ko ē he taʻu kuo hili, ko e 16 miliona. 2023, ko e 11. Ka ʻoku ʻikai ke u tui au ia ko e holo ko ia Sea ʻe tokoni ki he polokalama ko ē ʻoku fai ʻaki e fai fatongia. He ʻoku kei tatau pē ʻa e fai fatongia ia, ka ʻoku ou tui ʻe Sea, ʻoku ou tui pē mahalo ʻe tui pē mo e minisitā ki ai. ʻOku fiemaʻu ke fakatokolahi e kau polisi ia. Pea hangē ko ē naʻa fana ʻanenai ke fai ʻa e femeʻaʻaki. ʻO pehē ʻoku kau foki ʻa e Potungāue Polisi ʻi he, hangē ko e fokotuʻutuʻu, ʻasi mai ko eni, fokotuʻutuʻu ki he langa ko ē ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua Tonga ni. ʻA ia ʻoku kau e polisi, mo e neesi, mahalo pea mo e ʻū, ko e fanga kiʻi ako māʻolunga ange, te nau tokoni ki hono fokotuʻu ko eni. Ka ko hono moʻoni ʻe Minisitā, ʻoku ʻikai ke tonu ke holo ai ʻa e likulutia ko ē polisi. Ka ko e meʻa ʻe taha, ʻoku ou tokanga atu ki ai ʻe Sea. Ko e likulutia, ʻoku likuluti mai ia he taimi ni ia ʻi he foomu 6 mo e 7. Pea mo e kau maʻu mataʻitohi. Ko e fai fatongia ʻoku fai he foomu 5. ʻA ia ʻoku nau fanga fai fakamātoatoʻi ʻa e fatongia. He ko ʻene tuʻu ko ē Potungāue ke hanga ko ē ʻo mahino. Ko nautolu ia ko ē, ko e ngaahi fakaʻilonga. Ko ʻenau ō mai pē nautolu ia ki talitali pasi he. Ko ʻene ava pē ha faingamālie ke ʻalu, ʻalu. Kole pē ki Fatonutonu. ʻO Fonga Nōpele ʻEua. ʻEiko, ʻEiki Nōpele ʻEua. Pea ʻai pē ʻEiki Nōpele naʻe ʻEiki Minisitā Polisi. ʻA e tuʻunga totonu ʻoku ou ʻi ai. ʻA e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ki ai. Ka ko ʻene pehē ko e ō mai ʻa e kau foomu 6 mo foomu 7 ʻo nofo noa ia pē. Ko e ʻoku kiʻi ne tuʻu hifo ia. ʻA e tuʻunga ko ia ʻo e Police Academy. Ki he tuʻunga ia ʻoku māʻulalo. Ka ko e pehē ko ē ʻoku holo ʻa e vouti ʻa e polisi, ʻoku hala mo ia Sea. Naʻa ke ʻosi fakamaʻalaʻala pē eni ʻi he fakafofonga ʻe taha, ʻoku toʻo ʻa e vouti ʻa e faʻē. Ka ko e tuʻu ko ē ʻa e polisi hono fakafehoanaki pē ki he polisi ʻo e taʻu kuo ʻosi, ʻoku hiki hake e 1.7 miliona. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ke fakatonutonu pē, ʻoua te tau fuʻu tuʻu hifo ʻa e fānau ako ʻoku nau lava māʻolunga ange. Mālō Sea. Mālō. Mālō Sea. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai moʻoni ʻoku ʻomai ʻe he Minisitā. Ka ko e natula fakafaifatongia, ʻoku ou fakahohaʻa atu ai. ʻOku ʻi ai e natula ko e nofo ʻōfisi, pea natula ko e lele ʻo tuli konā. Ka ʻoku ʻuhinga pehē ange ko e fakahohaʻa. ʻOku ʻuhinga foki e fakahohaʻa, ʻe toe tokoni pē ia ki he kau nofo ko ē he ako. Ko e foki e fānau ako tokolahi ia, ʻikai ke nau ō nautolu ki he foomu 6 mo e foomu 7. Pea ʻoku fai pē ʻū recruit ko ia, ʻoku ou tui ʻoku fai ia he sōtia. Ka ʻoku ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai e kau nofo mei he ako, ke ʻange hanau faingamālie. He ʻoku ou laveʻi au ia, ʻoku tokolahi e kau recruit ia. Pele fakataha e foomu 5 mo e foomu 6, pea ko e taʻu ia naʻe maʻu ia he foomu 4. ʻA ia ko hono moʻoni, ʻange honau faingamālie, he ʻoku ʻikai ke nau maʻu faingamālie tatau. Ko e ʻuhinga ia ʻo e fakahohaʻa. Pea ko e meʻa foki ʻe taha, ko e foomu 5, ʻoku ne ʻilo ʻe ia he ʻikai ke toe ʻi ai hano faingamālie. ʻI nautolu ʻa ē ʻoku malava ko ē ke hoko atu, lahi honau ngaahi monūʻia. ke fai fakamātoato ko ē ʻo e fatongia. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia, ka ko e ʻuhinga, kapau te tau ʻalu he ʻe liʻaki ē. Ka kuo ʻosi fakamoʻoni ia ʻe he hala fononga. ʻOku ʻikai ko e sai taha ē ʻa e haʻu ko ē mo hono fakaʻilonga. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e fatongia, ʻoku laka ange ki he tama ko ē ʻoku fai fakamātoato. Ka ko e ʻuhinga pehē pē ʻa e fakahohaʻa ia, ʻoku ʻikai ke hala ʻa e founga ia. Ka ʻoku tau ngaʻunu tautolu ia ʻo mavahe mei he meʻa ko ē ʻo e palopalema. He ko e tama, ko e kau faihia ko ē ʻoku faihia lalahi. Te nau kumi nautolu ia ki he tama te ne lava fai ʻa e hia. Ka ko e ʻuhinga pehē ʻa e anga e fakahohaʻa ʻoku ou moʻui. Ko e malu ʻa e kolo mo e malu ʻa e fonua, ko e laine ʻuluaki ē. Ka kapau te mou meʻa ki he paʻanga ʻoku ʻave ki ai, pea mo e anga ko eni ko hono fokotuʻutuʻu. Hangē te u ʻoatu e fakatātā ko eni, naʻe fokotuʻu foki ʻa e kōmiti task force ki he tauʻi ʻo e faitoʻo konatapu. Ka ko e konga lahi ʻo e paʻanga ko eni 5 miliona naʻe tānaki ko ē, ʻa ia ko ē naʻe fakataumuʻa ki ai he taʻu fakapaʻanga ko eni, lolotonga ko eni ʻoku tau kei lele ai. ʻOku ʻalu ia ki he kōmiti ko ia pea naʻa nau fai mai faleʻi. Ke kumi e meʻalele, ke kumi e meʻa ko ia. Ka ʻoku taʻomia ʻa e kau polisi ko ē ʻoku nau fai fatongia. Pea anga pē ia ʻa ʻAisea, ʻa e hohaʻa atu ki he malu ko ē ʻa e ngaahi polokalama ʻoku ʻomai. Maluʻi e kolo, maluʻi e koloa ʻa e kakai. Ko ʻene malu ʻi he lahi e fakaivia ʻi heʻetau ʻave ki he Potungāue ko eni. Mālō Sea. Mālō, Hauiti. Te tau toe tokanga ki he vouti ko eni, ʻi he fotu ke poupou. Sai, tau hiki ē. Tau hiki mei he 14 ki he 16, ko e ako ē. Konga mahuʻinga taha eni. Tokanga ki he fakafofonga fika ua. Mālō Sea. Tapu e feituʻu na Sea, pea tapu eni ki he houʻeiki e mēmipa ʻo e kōmiti kakato. ʻE fakahoko atu pē ʻa e kiʻi fakamalalo, mou ʻosi maʻu kotoa pē ngaahi fakamatala ni mo e kimoutolu. ʻI he tuʻu he taimi ni Sea, ko e kiʻi hiki ko eni, ko e hiki ʻa e vouti ko eni ʻa e Potungāue Ako, ʻoku hiki ʻaki ʻa e 14.8 miliona. ʻI he 14 ko eni, ko e 4.1 pē ai, ko e paʻanga mei he puleʻanga, ko e 10 ai, ko e valu, ko e paʻanga tokoni ia he ngaahi project ʻa e ʻoku fengāueʻaki ko e Potungāue ko eni, Potungāue Ako. ʻI he 4.1 ko eni Sea, hangē pē ʻoku ke meʻa ai, kuo ʻosi fakamoʻoni huafa ʻEne ʻAfio ke tau lao ki he ʻUnivēsiti Fakafonua, pea ko e 1.9 ai ki hono fokotuʻu mo kamata ʻa e ʻUnivēsiti Fakafonua ko ē ʻa Tonga. Pea mo e 1.3 leva, ko e fakalahi ia ki heʻetau tokoni ko eni ki he ngaahi ako, ʻo kau ai e ako tokamuʻa, ko e ngaahi ako foʻou ko eni ʻoku fokotuʻu. ʻA ia ko ʻetau totongi fakafoʻi ʻulu ko eni ʻo tokoni ai ki hono fakalele, mo hono vahe ʻa e ngaahi ʻapiako kehekehe ko eni. ʻI he 10 miliona ko eni mei he ngaahi kautaha ko eni ʻoku tau fengāueʻaki, ʻoku kau ai e ngaahi project ko eni ko e seti, naʻe ʻosi fai pē femeʻa ki ai. ʻA ia ko e toko 3000 tupu Sea he taimi ni ʻoku totongi ʻenau ako mei he project ko eni. Fengāueʻaki ai mo e MIA, ʻoku fakamālō ai ki he Minisitā MIA, fengāueʻaki lelei ko ia. Pea ko e household pe ko e ʻapi ʻe 2000 tupu ʻoku lave monū ʻi he project ko eni Sea. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e project foʻou mo e Pangikē ʻa Māmani, ʻoku ui ko e Safer School, ko ʻetau ngāueʻi ha ngaahi ʻapiako ha ʻātakai ʻoku lelei ange. Pea ko e fakakaukau ia ke tau fakaleleiʻi e ʻū ʻapiako, kimuʻa pea toki holo, pea nofo ai e fānau ako ʻi tuʻa ha tēniti ha taʻu ʻe ua, heʻetau feinga ke langa. Tau kamata leva e ngāue ki heni, fakaleleiʻi, holoki, langa foʻou, mo e ʻū kātoa e ʻū ala meʻa pehē, ko e ʻuhinga pē ia ke malu ange ʻa e ʻātakai ako ki heʻetau fānau. Konga pē taha ʻo e project ko eni, ʻoku toe kau ai mo hono fakaleleiʻi ʻo e silapa. ʻOku meʻa pē eni ʻoku meʻa ki ai ʻa e fakafofonga Tongatapu 2, ʻa e fakaleleiʻi ʻa e silapa ko eni ʻoku fai, mei he foomu ua ʻalu ki lalo, ke smooth pē eni ʻalu ʻa e fānau ʻo aʻu ki ai, kimuʻa pea toki hoko atu ko eni ʻo kolisi. Tau kau pē mo heni hono vakaiʻi, hono assess, pe ko hono vakaiʻi e tuʻunga fakaʻilo ʻo e fānau. Hā e meʻa ʻoku nau ʻilo, ka hā e founga ke fakahoko ʻaki. Fai pē mo e project ko eni, pea mo e pangikē ko ē ʻa māmani. ʻOku project lalahi kehe pē ʻe ua, ko hono fakaʻosi ʻo e site school, ʻosi langa e fale ʻe taha, toe eni e wing ʻe taha, pea mo e hiki ko ia e Potungāue Ako mei he Hala Vuna ki ʻApimataka, ʻa ia ʻoku tuʻu ia ʻi mui ko ē he site school, ko e fakakaukau Sea, ke fakakakato e ʻunu ko eni ki ʻAokosi ʻo e taʻu ni Sea. Ko e anga pē ia ʻe tō meʻa lalahi atu, ʻe ngaahi fika mou meʻa ʻi pehē na, ʻe ngaahi patiseti, fekauʻaki pea mo e ngaahi fakamole ʻoku hiki ai ʻa e vouti ʻa e puleʻanga, ʻa e potungāue ko eni, ʻa ia ko e 4 miliona, kau ai e ʻunivēsiti, kau ai pea mo e tokoni ki he ʻū ʻapiako ko eni ʻoku ʻikai ke faʻa tokonia ko e tau pehē ko e non-government, pea mo e ngaahi project lalahi ko ē naʻa ku lau atu ko ē ki ai. Mālō Sea, ʻatā pē ke tali atu e ngaahi fehuʻi. Mālō. Mālō, ʻEiki Palēmia, ka ko e Minisitā Ako ia. Houʻeiki, ʻoku ou fakaʻilonga mai pē he ʻoku ou vakavakai takai pē hotau lotolotonga e ngaahi maama ko ē ʻoku ʻomai, pea ʻoku te ʻoatu e faingamālie. ʻAnge faingamālie ʻuluaki ki Tongatapu 2. Pea tau toki hoko atu. Mālō. Mālō Sea, maʻu faingamālie pea tapu mo e feituʻu na. Pea tapu ki he Palēmia kae ʻumaʻā e kau minisitā. Pea tapu ki he Mami Pilinisi mo e houʻeiki. Pea pehē foki ki he kau fakafofonga e kakai. ʻE Sea, ʻoku ou kau eni ʻi he patiseti fakafiefia ʻoku tau fanongo ki ai, hono hiki ai ʻa e patiseti ʻa e ako ʻaki e 14 miliona. ʻA ia ʻoku mahino leva ʻoku ʻi ai e tokanga makehe ki hono fakalakalaka ʻo e ako. ʻOku kau ai moutolu ni he fiefia, fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā ʻi he ngāue lelei ko ia. Ko e kiʻi meʻa siʻi pē ʻoku ou tokanga au ki ai ʻi he patiseti, ʻoku ou tui ʻe toki fakamaʻalaʻala mai pē he ʻEiki Minisitā e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ou tokangaʻi ko ē ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi sub-program, ʻoku lahi hono paʻanga totongi ki he kau ngāue lau ʻaho. Pea ʻoku kehe pē ʻa e kau leipa lau ʻaho, pea ʻoku ʻi ai mo e faʻahinga ia ko e contract labour, ko e kau contract ke nau fai ha ngāue. Pea ʻoku mei tofuhia kātoa pē ʻa e ʻū vaʻa ko eni ʻo e Potungāue Ako ʻi he kau contract labour ko ia. Ke fakatātā atu pē ko e tafaʻaki ko ē ki he kau ngāue ʻoku ʻi ai e 310,000 tupu ai ki he kau contract labour. Pea pehē kātoa hifo pē mo e ngaahi vaʻa kehe. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē ha ʻuhinga ki he niʻihi ko eni, he ʻoku nau kehe nautolu ia mei he kau leipa lau ʻaho ko ē ʻoku tau anga maheni ki ai. Ko e hoko pē Sea, ʻoku ʻi ai e tokanga makehe ki he ngaahi ako māʻolunga ange, tautautefito ki he ngaahi ako tekinikale. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻaneafi, ko e feituʻu eni ʻoku ʻi ai e kahaʻu ʻo e tokolahi taha ʻo ʻetau kau ako. Mahino foki, heʻikai ke ō kotoa ʻetau fānau ako, ako toketā mo ako loea. Ka ko e tokolahi taha eni ʻi he ngaahi ako fakatekinikale. Pea ʻoku tau ʻosi mātā pē he ngaahi ʻaho ni ʻa e paʻanga lahi ʻoku ʻomai he kau ako ko eni. He ʻoku ʻikai ngata pē ʻi he fakalotofonua, ka ʻoku toe lahi foki mo hono ʻave atu kinautolu ki tuʻapuleʻanga. Hangē ko Nuʻusila, naʻe lahi ʻaupito ʻenau ō mai ʻo fetuku atu ʻetau kau tufunga, ko e kau ʻenisinia, aʻu ki he kau ngāue fakaʻuhila. Pea ʻoku ʻi ai e tokanga makehe ke fakaleleiʻi ʻa e faʻahinga ako ko eni, tautautefito eni ki he ngaahi meʻangāue ʻoku fai ʻaki ʻa e ako. Naʻe ʻi ai ʻa e tokanga lahi mei he ngaahi ngāueʻanga, mei he industry, ki he taimi ko eni ʻoku ʻosi mei ai e fānau mei he fakatātā ʻa Fokololo, mei he ʻapiako tekinikale ko eni Fokololo. Naʻe lelei ʻaupito pē ʻenau ako, ka ko e meʻa naʻe hā mai mei he ngaahi ngāueʻanga, ʻoku kiʻi fakalakalaka ange ngaahi meʻangāue ia ko ē ʻoku ʻi he ngaahi ngāueʻanga, hangē ko e ngaahi kautaha langa. ʻOku teʻeki ke ako e fānau ia ha meʻa pehē ʻi he ngaahi ʻapiako, ē. hangē ko e ngaahi meʻangāue ki he tā mape fakakomipiuta. Naʻe kau ia ʻi he ngaahi meʻa naʻe ʻomai ʻe he ngaahi ngāueʻanga, kapau ʻe fakanāunau ʻaki e ngaahi ʻapiako e ngaahi nāunau ako pehē, koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku ʻosi meʻa e fānau, ʻoku nau lava lelei ʻo ngāueʻaki. Pea pehē foki ko muli foki he taimi ʻoku nau ō ai ki muli ʻoku kiʻi fakalakalaka ange ai e ngāue. Pea pehē pē foki pea mo e vaʻa ʻalu tahi, ʻoku tokanga ʻaupito ki he vaʻa ʻalu tahi. Mahalo ko e meʻa pē feituʻu na Sea, naʻe ʻi ai e taimi naʻe hanga he kau ʻalu tahi ʻa Tonga ni ʻo fetuku mai e lau miliona ki he fonua, koeʻuhi ko hono fuʻu fiemaʻu ʻa kinautolu ʻi he ngaahi kautaha vaka muli. Ka ʻi he ngaahi taʻu mai kimui ni naʻe ʻikai ke toe lava ia he naʻe ngaahi meʻa naʻe hoko he ʻapiako, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fokotuʻutuʻu ke toe fakaake ʻa e ʻapiako ko eni ke nau toe lava ʻo maʻu ʻa e kolōlia naʻa nau maʻu ʻi he kuohili. ʻOku ou tokangaʻi hifo ko e paʻanga ko ē ʻoku vaheʻi ki he ako, ʻi he tafaʻaki fakatekinikale, ko e 220,800. ʻOku ou tui pē ʻoku mahalo pē ʻoku ʻikai ke feʻunga eni ki he ngaahi meʻangāue ko eni ʻoku ou ʻuhinga ki ai, pea mo e ngaahi ako ko ē ʻoku fiemaʻu ke nau fakahoko. Ko e tafaʻaki ko ē ki he ʻalu tahi, ʻoku ou vakai ki he paʻanga ʻoku vaheʻi ki ai ko e 50,500 pē. Ka ko e taha eni he ako ʻoku fuʻu mamafa ʻaupito hono fakahoko, ʻoku ou tui pē ki he kahaʻu ʻe lava ke fokotuʻutuʻu ki ai. ʻOku ʻi ai foki mo e fakaʻamu ki he ʻapiako ʻalu tahi, he ko e taimi foki ko ē naʻe vaka e ʻapiako ke fai ai e ako. Naʻe vaka ke fai e ako faifolau mo e ako ʻenisinia. Pea naʻe aʻu ki he taimi ʻoku ʻikai ke toe ngāueʻaki e vaka ko eni, ka naʻe fuʻu ʻaonga ʻaupito ki he fakahoko fatongia ko eni ʻa e kau ako. Pea ʻoku ou tui ko e ʻi ai pē ha taimi ko e ʻi ai hanau vaka, he ko ʻenau ako faifolau he taimi ni ʻoku fakatefito pē ʻi he angalelei ʻa e ngaahi kautaha vaka fakakomesiale, ke nau ō atu e kau ako ko eni ʻo heka ʻo ako ʻi he ngaahi vaka ko ia. Ka heʻikai tatau ia mo e ʻi ai hanau vaka totonu ke nau pule ki ai, pea mo ʻenau kau faiako ke fakahoko ʻaki ʻenau ako. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku kei kamakamata foʻou e ako ko eni ki he ʻalu tahi, ka ʻoku ʻikai pē fakaʻamu ʻe vave pē ha taimi te nau aʻu ki he tuʻunga naʻe ʻi ai kimuʻa, ʻo aʻu ʻenau ako ki he ako faifolau ʻi he tohi fakamoʻoni ako lēvolo 4 pea mo e 3, pea pehē pē foki ki he ʻenisinia ʻalu tahi. ʻOku ʻi ai mo e tokanga ki he ngaahi nāunau kehe ʻa e ʻapiako ʻalu tahi, hangē ko hanau meʻa ako tāmate afi lelei. ʻOku ou tokangaʻi pē ʻoku ʻi ai kiʻi koniteina ʻoku fokotuʻutuʻu ʻi uafu fai ai ʻenau ako. Kae toe lelei ange kapau ʻe ʻi ai e mōtolo ko ia, pe ko e simulator ko ia, ke toe fakaonopooni ange ʻo fakatatau pea mo e ngaahi ʻapiako ko ē ʻi muli. Ko e meʻa foki ʻe taha ʻoku ou tokanga ki ai ʻe Sea. Ko e kau ako ko eni, ʻoku ʻikai ngata pē ʻi heʻenau ʻaonga fakalotofonua, ka ʻoku tau lava foki ke tuku atu nautolu ki muli, hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai, ko e paʻanga lahi fakaʻulia ʻoku nau ʻomai, ka ko ia ʻoku ʻi ai e tokanga makehe ki he ngaahi ako fakatekinikale ko eni. Ko e fakaʻosi pē Sea, ko e tokanga lahi ki he kau faiako, ki he nofoʻanga kau faiako. Tautautefito eni ki tahi pea mo e ʻotu motu, ʻoku taimi lahi ʻoku ʻikai ke loko sai e nofoʻanga pea ʻoku ʻi ai e tokanga lahi leva ki he kau faiako ia, he ko e taimi ni ʻoku ʻalu atu e neesi ia mo e toketā ʻoku ʻi ai hona fale ʻo nau ō ke na nofo ai. Kae ʻalu atu e faiako ia ʻoku toki kamakamata foʻou. ʻOku ou tui pē mahalo ko e pē ngaahi fokotuʻutuʻu ki ai ʻa e ʻEiki Minisitā, ka ko e tokanga pē ʻoku fai. Ka ko hono fakakātoa Sea, ʻoku ou fakamālō atu ki he Minisitā ʻi he tokanga lahi ko eni ki he ako, pea mo e tokoni ko eni ʻo toe hiki e patiseti koeʻuhi ke fakafaingamālieʻi e fakahoko fatongia koeʻuhi ko ʻetau fānau ako. Mālō e maʻu faingamālie Sea. Mālō, ʻEiki. ʻIo, meʻa mai Tongatapu 5. Mālō ʻEiki Sea, fakatapu ki he Feituʻu na pea ki he houʻeiki ki he kōmiti kakato. Sea, ko e ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa mahuʻinga he moʻui ka ko e teu tangata. Teu e kakai e fonua. Pea ʻoku kau eni ʻenau ngāue fakataha mo e ngaahi siasi, mo e ngaahi vaʻa ko ē hono teuʻi e kakai ke nau lava maʻu e taumuʻa ko eni. ʻOku ui foki e taha ia e taumuʻa ko ē ʻetau palani fakalūkufua ko e knowledge economy. ʻA ia ko e ʻuhinga, maʻu e taukei feʻunga, mataotao, koeʻuhi ke nau lava fakahoko ko ē ʻetau ngāue. ʻOku ou tui mahuʻinga ʻaupito ʻa e tafaʻaki ko ia, Sea, ʻi heni. Sea, ka ʻoku ou fakatokangaʻi e meʻa ko eni, Sea. ʻOku lahi ʻaupito ʻa e mahuʻinga ko ē ke maʻu ha kakai taau ʻi he kau faiako. He ko e maʻu ko ē faiako lelei te ne tokoni lahi ki he tamasiʻi ako lelei mo e kiʻi taʻahine lelei. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻEiki Sea, lahi ʻaupito ʻa e fakafisi pē ko ē haʻu e kau faiako ia, ʻi honau ngaahi potu, ngaahi ako e puleʻanga, haʻu nautolu ngaahi fakapuleʻanga. ʻOku ou fakatokangaʻi e meʻa ko ia, Sea. Lave pē au he taimi naʻa mau ngāue he fale paʻanga, ʻa e tokolahi ko ē ʻoku ō mai. ʻA ia ko e tuʻunga ʻoku pehē ni. Haʻu e kau ngāue ko ē, e ngaahi ako e siasi, mo e ngaahi meʻa ko ē, nau haʻu ki he potungāue ako, kae fetukutuku mai kau potungāue ako ia, ō ia kau faiako, ō ia kumi ngāue fakapuleʻanga. Ka ʻoku ou tui ko e taha e ʻuhinga ʻoku ou vakai ai pe ko e hā e meʻa ʻuhinga ʻoku pehē ai. ʻOku ou tui ʻoku kau pē mahalo e ʻātakai ngāue. Pea mou tui pē mahalo ko e mo e meʻa ko ē ko e fakaʻaiʻai ko ē mahalo ko e vāhenga. He ʻoku ou fakatokangaʻi, ʻe mahalo ko ʻenau fai, ko e vakai ko ē ʻenau nofo ko ē ʻi he ako. Ko e tuʻunga foki ko ē, fakafehoanaki mai ko ē, e vāhenga ia ko ē, e puleako. Tau pehē Tonga High School. Maʻu fakatatau mai pē ia mo e principal mo e chief economist mo ha meʻa pehē. ʻI he anga ko ē fakafehoanaki, ʻi he vāhenga. Pea ko ʻenau siʻi meʻa, ʻaho mai ko e vave ʻaupito ʻenau kaka, ka ʻoku ou ʻoatu pē au ia ke fakatokangaʻi e meʻa ko ia. He ʻoku ta fakaʻamu ke pukepuke kinautolu he. He ka ʻikai, ʻe mole, nau mole nautolu. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ke fakatokangaʻi. ʻOku ʻi ai e palopalema he tafaʻaki ko eni, Sea. Ko hono ua, pea ʻoku ou vakai foki pē au ki he, ko e palani ngāue ko ena ʻEiki Minisitā ʻoku ou lave hifo ki ai. Peesi 51. ʻOku ʻi ai e konga ai, ʻoku ne pehē mai, ko e feingaʻi ke fakasiʻisiʻi ʻa e ʻū lakanga ko ē ʻoku ʻatā. ʻA ia mahino lahi foki e ʻalu. Pea ko e ʻasi ai ko e peseti 60 he taimi ni, ʻoku nau feinga ke 70 mo 80, ʻoku nau feinga ke tātāpuni pē. ʻA ia mahino lahi ʻaupito ʻa e feʻaluʻaki. ʻI he peesi ko ia. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ko ē ke mahino, ko e palopalema eni ke pukepuke kinautolu ʻa e Sea. Pea ʻoku ou tui ko e ʻohake ʻa e konga ko ē ke fakavakai. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko, feʻaluʻaki ai ʻa e kau faiako, Sea. Ko hono ua, Sea, ko e langa ako ko ē he fonua ni tautefito ki he ngaahi ako māʻolunga. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakatokangaʻi ʻe he puleʻanga, ke tau fakatokangaʻi ʻe kitautolu. ʻA e langa ako ko ē ʻoku fai he ngaahi siasi, mo e ngaahi sino tau, ʻoku nau mei tuʻa, tāutaha, ʻa e langa ako he fonua ni. Ko ʻetau toki ʻalu ke fakaneʻea, ke fokotuʻu ʻetau ʻunivēsiti fakafonua ko eni ki Tonga ni. Ka ko e ako tipiloma pē, pea toki kamata hake ki he mataʻitohi. ʻOsi ʻi ai e fuʻu ʻunivēsiti ʻa heni ko e ʻUnivēsiti ʻo Kalaisi. Ko e CAP University. Ko e ʻUnivēsiti ʻo Kalaisi he Pasifiki, ko e ʻEiki Sea. ʻOku meʻa pē mahalo ke lave pē naʻa ke faʻa meʻa hake ʻoku lele ko ē. Ko e ʻapiako eni ʻoku ʻosi ʻalu nautolu mataʻitohi pē setifiketi, tipiloma, BA, MA, PhD. ʻOsi ai nautolu. Ka ʻoku teʻeki ke nau maʻu nautolu ha tokoni mei he paʻanga ʻa e puleʻanga ke langa ako. ʻIkai ke siʻi maʻu ha tokoni ia. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu au ke ka fakatokangaʻi ʻa e langa fonua ʻoku fai ko eni. ʻE he ngaahi ako ko eni. Koeʻuhi ke fakatokangaʻi. Vave ʻaupito langa ako ʻa e ako ko eni Sea. Naʻa ku tuku atu au fakakaungāmālie he kiʻi ako ko eni. ʻA e fakaʻofoʻofa ko ē mo e kakai naʻa nau ngāue fakapuleʻanga, ngāue ngaahi ʻunivēsiti ʻoku nau ʻi ai. Ko e teuʻi fonua ai. ʻOku ou fakamālō pē ki he siasi ʻenau fai ʻa e ngāue ko eni koeʻuhi ko Tonga. Ko e ʻofa fonua. Pea mahino pē fonua ni Sea. Ko e taimi ʻo e ako ko e siasi. Toki hū atu e puleʻanga ia ki mui. ʻOku ou kole ange pē ki he minisitā ko e fakatokangaʻi e meʻa ko e anga hono fakaivia. He koeʻuhi ʻoku ou tui ko e ngaahi taʻu ʻe 10 mei heni mahino ʻaupito e langa ako ko eni. Tuku ange ngaahi ʻapiako kehe. Pea ʻoku ou fakaʻamu au ki ai, ke tokoniʻi nautolu pē he estimate ko eni ʻo ʻoange hanau tokoni ke nau kau, Ko e tuʻu ko ē taimi ni kuo taki 1000 ia ʻa e ngaahi ako tekinikale. Ko e ʻapiako eni kuo ne ʻapiako komipiuta. Ako ko e mataʻitohi komipiuta, ʻoku nau ʻosi lava mo e ngaahi ʻēlia pisinisi, lao, pea ko e meʻa nau pē tafaʻaki ʻi he lotu, teolosia. Pea ʻoku ou kole atu au ke fakatokangaʻi muʻa e langa fonua ko eni, ʻi heʻetau siate folau langa ako ki he fonua. Ko hono ua Sea, ʻoku ou kole pē ki he Minisitā Ako, ʻoange ha paʻanga ke kiʻi fakalahilahi, ki he sino ko eni ko e TUN QAB. He sino ko eni ʻoku ne tokangaʻi ko eni e ngaahi ako māʻolunga. He ʻoku ʻi ai e palopalema he taimi ni. ʻIkai ke loko lava he sino, ko e sino foki eni ʻoku ou vakaiʻi ko ē e ngaahi polokalama fakaako ko ē e ngaahi ako māʻolunga ange. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi ako tipiloma, certificate, ʻo lava mo e mataʻitohi. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe nautolu ia ʻa e paʻanga feʻunga ke fakahoko ʻaki e fatongia. Fakatātā eni Sea. Potungāue ko eni ʻUnivēsiti ko Kalaisi. ʻOsi accredit pe kuo ʻosi maʻu e ngofua ia, ʻosi paasi ia ʻe he sino ko eni ʻene polokalama ko eni ako fakakomipiuta. Neongo ʻoku teʻeki ʻoange puleʻanga ha tokoni. Ko e taʻu kuo ʻosi, Sepitema, naʻe fai ai e ngāue, vaʻa pisinisi ko eni ʻa e ʻunivēsiti ko eni, ʻenau polokalama ko e BA pea mo ʻenau MBA. Naʻe fai ai, ko e taʻu eni ia mahalo mei he 2016, ʻosi ʻave ko ē ʻa e meʻa ko eni ʻe Sea. ʻIo, ko e tokoni. Fakatonutonu, Sea. Fakatonutonu, meʻa mai. Tapu atu mo e Feituʻu na Sea, tapu atu pea mo e ʻEiki Palēmia, tapu pea mo e Tama Pilinisi, mo e Tēpile ʻa e Houʻeiki Nōpele. Tapu atu pea mo e kau fakafofonga ʻo e kakai. Sea, ʻoku ou fie ʻohake pē meʻa ko eni. Ko e tapu pea mo e fakafofonga Tongatapu 5. Hangē ko e meʻa ʻa Tongatapu 5. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻa ne tokanga mamafa ki ai ʻi heʻene fakamalanga fakalūkufua ki he fakamatala patiseti. ʻA ʻene pehē ʻoku hala ʻa e fakaivia ko eni pea mo e feinga ke langa ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga ki he patiseti. Pea aʻu ki hono fakaʻuhinga ʻe ia ʻoku hala ʻa ʻetau toe nō ke fakalahi, ke fakaivia. Ko e poini fakatonutonu Sea. Ko e fokotuʻu ko ē ʻoku ne ʻohake he taimi ni, mahalo ko e foʻi tānaki ʻoku fā, ʻoku teʻeki ke ʻosi. Ka ko ʻene fokotuʻu ʻana ke toe fakaivia, ke fakalahi. Mālō Sea. Sea, ke kau atu pē fakatonutonu, meʻa mai Palēmia, ka ko e Minisitā ia ʻa e Ako. Ke kau atu pē fakatonutonu Sea. Naʻe pē ke tuku pē, ke meʻa pē fakafofonga ke ʻosi. Ka ko e meʻa pē eni naʻa taki halaʻi ai pē ʻa e fanongo mai ʻa e kakai ki he pehē ʻoku ʻikai ke tokangaekina he puleʻanga ʻa e ngaahi ako, ʻoku ʻikai ke ko e ako ʻa e puleʻanga. Sea, fakalahi ko eni 1.3, ʻalu hake leva 9.2 miliona ʻa e tokoni ʻa e puleʻanga ki he ngaahi ako ʻoku ʻikai ke ko e ako ʻa e puleʻanga. ʻA ia ʻalu he subsidy 1000 ki he TVET, 700 ki he foʻi ʻulu he high school, kau ai mo e ECE Sea. Ko e meʻa ke na ʻuhinga ki ai ke ʻoua leva e fuʻu ʻoku ʻikai ke tonu ke ngāueʻaki e foʻi lea ko e fakanāfala. Ka ʻoku tonu ke ʻoua, ʻai pē ke tau nofo pē ʻi he moʻoni mo e fika ʻoku ʻoatu he estimate. ʻE anga fēfē haʻo pehē mai ʻoku ʻikai ke tokonia, ʻosi anga ko e 9.2 miliona eni ʻoku ʻoatu he patiseti ko eni ke tokonia. Ka ko e meʻa ko eni ki he TNQAB mo e kap. Fakapapauʻi lahi e kap, ʻoku ou kau au he poupou ki ai. ʻOku ʻikai ko ha feituʻu eni ke alea ki ai, tautautefito mei he fakafofonga he ʻoku kau ai ʻene kaungākau ki ai. ʻOku ʻi ai e conflict ai, pea ʻoku ʻikai ke tonu ke ne ʻomai ʻe ia. Haʻu pē ia talanoa mai he ko e meʻa ia ʻoku ou fie tokoni au ki ai. Tokoni ʻe au ʻa e kap pe ko e ngaahi sino pehē ʻoku fiemaʻu tokoni. Ka ko e tuʻu pehē ni ʻe maʻimaʻikina hano ʻai atu ha ngaahi tali ki he ngaahi tuʻuaki ʻomai ko eni. Ko e ʻuhinga ko e natula mo e fatongia ʻa e TNQAB versus ʻa e ngaahi sino kehekehe. Fekau mo e TNQAB Sea. Ko e motuʻa ni ʻoku sea ai. Fakatatau ki heʻemau ʻilo ʻoku feʻunga pē. ʻOku ʻi ai mo e tokoni ia mei he ʻū project kehe. Ua kilu mei he set. ʻAlu pē mo ia ke tokonia ʻa e TNQAB. Mahalo ʻikai ke meʻa ʻi he fakafofonga. Pea ʻoku ou kole pē fakafofonga. Tau nofo ha meʻa ko ē te tau ala talanoa. Fekauʻaki mo e fika ko eni. Ko e meʻa ke tokoni ko ē ki he ngaahi ako kehe. ʻOku poupou e motuʻa ni ki ai. Hanga meʻa mai pē ko ē, tau talanoa ki ai, tau sio, pe lava tokonia ki ai, ka ko e 9.2 miliona Sea, ʻoku tokoni e puleʻanga ki he ngaahi ako, ʻoku ʻikai ko e ako ʻa e puleʻanga. Mālō. Mālō Sea. Mālō. ʻOku ou fakatonutonu atu pē eni ʻa e ʻEiki Minisitā Paʻanga pea mo e ʻEiki Palēmia. Ko e tokanga ko eni ʻa e paʻanga ko ē ʻoku tau ʻoatu ko eni polokalama kau ai, polokalama ko hono ʻikiʻi. ʻA e fuʻu paʻanga ko ia, ko e 30 miliona, ko e feituʻu eni ke fai tokanga ki ai. Ko hono ua, ʻoku teʻeki ke kau e kapu ʻEiki Minisitā, ʻEiki Palēmia. Ko e meʻa ʻoku ou lave atu, ʻoku ou fakahohaʻa ki ai. ʻOku ʻikai ke kau ia he tokoniʻi ko eni. ʻUhinga ʻoku ou lave au ia meʻa ki he ʻū ako kehe. Ako tokoni ko eni fakatekinikale pea mo e ngaahi ako ko eni secondary school, kolisi. ʻOku teʻeki ha tokoni ia heni. Ko e meʻa ʻoku ou hohaʻa ai. Ko e meʻa ʻoku ou ʻatu ke kau, ko e kole kau muʻa he patiseti ko eni tau fononga atu ai. Ko e mahuʻinga ke ʻomai ki heni. Ko e talu e fotu e ʻunivēsiti ko eni 2014 mo e teʻeki ke fai tokoni ia. Ka ko e meʻa ʻoku te ongoʻi. ʻA e langa fonua ko ē ʻe fai, ka ʻoku ou tui te tau tokoni ke fakavavevave ʻenau fakalakalaka. Ko e konga ko eni TNQAP, Sea. Ko e taha ia palopalema ʻi he ngaahi ako māʻolunga, kau ai TTI, kau ai ʻapiako eni, kau ai mo ʻAtenisi. ʻA e tuai ko ē fakahoko e TNQAP ko ē ʻa ʻenau accreditation ni. ʻOku mau ʻi hē foki mautolu ʻo ʻilo e ngāue. ʻO ʻilo ko ē ʻenau tuai, pea ko e meʻa lahi ʻoku nau fakaʻamu foki hangē ko eni. ʻOku nau ōmai nau foki nautolu ʻo fai sivi e ngaahi polokalama ako. Ko e polokalama ko ē naʻe ako ʻUnivēsiti ko ē Pasifiki. ʻO e ʻUnivēsiti ko eni ʻo Kalaisi. Taʻu kuo ʻosi ko mahalo ko fakafuofua ki Sepitema taʻu kuo ʻosi. Naʻe toki taimi ko e toki faingamālie ia ke ʻomai TNQAP e panel. Ko e panel ka ke nau vakaiʻi, pe taau ka pe ʻikai, ʻa e polokalama ako ko eni, ke BA mo nau MA ʻi he pisinisi. ʻOku lave ko e taimi ni ʻoku teʻeki ke maʻu e lipooti ko ia. Kole atu ke fakatotonu atu. Fakatotonu, meʻa hifo. Naʻa ku ʻosi kole atu Sea, ke fakafofonga, ke ʻoua ʻe ʻomai ha meʻa specific pehē, hangē ko e kautaha ko ē ʻoku lolotonga ngāue ai ʻa e fakafofonga. He ko e ʻuhinga he te u ʻoatu ha meʻa ia ai, ko e ngaahi feituʻu ia ke aleaʻi ai. Ko e meʻa ia between ʻa e TNQAP mo e CAP. ʻOku kole atu ke fakafofonga, ne fakaʻapaʻapaʻi ʻa e meʻa ʻoku ne ʻosi meaʻi totonu pē. He kau tupu ʻa e tafaʻaki ko eni ia, ʻe ʻi ai e meʻa ia ʻoku uesia ai. Tau nofo pē ʻi he tokoni, ko e meʻa ia ʻoku tau felotoi ai ke tokoni e ako. Nofo ai, kapau ʻe taha ngaahi fotu kehe, ʻomai ai. Ko e meʻa ki he lēvolo, hono accredit mo e meʻa. Feituʻu hala eni ia fakafofonga. Ko e kole pē ke fakafofonga. Sai, ko e feituʻu eni. Fakafofonga, fakamolemole, kiʻi meʻa hifo. Ko e kau kiʻi ʻape ki tuʻutuʻuni ko eni, ko e ka tau ngaʻunu. ʻI ai hoʻo moʻoni, ʻa e feituʻu na. Lau ai mo e moʻoni e Palēmia. Ka ko e founga ʻoku ʻomai ki he fale ko eni, ʻoku tuʻu leva ʻetau ngāue ʻo ʻikai ngaʻunu ʻi he ʻīsiu ʻoku ke meʻa mai ki ai. Kupu hono noa, ʻikai leva ha meʻa ʻoku fakafoki, pe fokifokiʻaki, ʻoku ʻi he Sea leva, ke ne tuʻutuʻuni ha tuʻunga te tau ngaʻunu ai, ngāue ʻa e mēmipa. Ke fakatokangaʻi leva ʻe he fale pe ko e kōmiti ia mēmipa ʻoku ne toutou lea, ia meʻa kehe, kae ʻikai, ko e meʻa tonu ia ʻoku fai ai ʻa e alea. Pe ko haʻane toutou fefokiʻaki haʻane ngaahi fakakikihi pē ʻaʻana, ʻiate ia pē, pe ko ha ngaahi fakakikihi ne ngāueʻaki ʻe he kau mēmipa kehe. Pea ke ne fakatokanga ki he mēmipa ko ia, ke ʻoua toe hoko atu ʻene meʻa pe ko ʻene lea hūfanga he fakatapu. ʻOku ou kole ki he feituʻu na, kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa ia ʻoku ke meʻa lelei ʻo hangē ko e ʻū feituʻu ko eni ʻoku ke meʻa ki ai, ʻai haʻo tohi ki he fale ʻo ʻomi ki he Sea ke hoko atu e meʻa ki ai. ʻIo, hoko mai. Mālō e Sea. ʻIo, Sea. Sea, ʻoku ou fakapapau lahi pea ʻoku ou talangofua pē au ki hoʻo tuʻutuʻuni. ʻOku ou kole fakamolemole Sea. ʻOku ʻikai ke u, ko e meʻa ʻoku ke meʻa mai pehē ki he poini ko eni, ʻoku ou fokifokiʻaki. Ko e meʻa ʻoku ke felāveʻi mei he patiseti, ʻoku ou kole fakamolemole ʻoku ʻikai ke tonu ia Sea. ʻOku ou fakatonutonu atu. ʻOku ou hake eni, ko ʻetau patiseti eni ʻoku talatalanoa ki he ako, ʻo ʻalu ko ē ʻo ako māʻolunga. Ka ko e faingamālie eni ʻoku ou hake ko e meʻa ko eni Sea, ko e kole ia. Hanga ʻo lau, ʻoku uesia, ko e hanga ʻo lau, ʻa e ngaahi ako kehe, ka ko e faingamālie ke u hake heni, ko ʻetau langa fonua eni, koeʻuhi ke tokoni, he ʻoku palopalema ʻa e ako ko eni ka. Ko e hā hono ʻuhinga, ʻoku kei tali ia Sea. Fakatonutonu. Ko e polokalama fakalao ʻa e TNQAP, pea ʻoku ʻi ai ʻena procedure fakalao ke fengāueʻaki mo e ʻunivēsiti, kau ai e CAP, ʻoku meʻa ki ai ko e fakafofonga. ʻOku ʻikai ko ha feituʻu eni ke talanoa ia e procedure ko ē, he te u tala atu ai pehē meʻa ʻoku tōnounou, pea te pehē te ta fakafiki lōloa ai, ʻoku ʻikai ko e feituʻu eni. ʻO kapau ʻoku ke fiemaʻu ha tokoni, tau talanoa ki he tokoni. Ka ʻoua te ke fehuʻia koe ʻa e founga fakalao ʻoku fakahoko ʻaki he sino ko eni, honau fatongia. Ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻuhinga ki ai Fakafofonga. Pea mai pē ko e ʻapau nounou pe siʻisiʻi ʻa e sēniti ʻoku tokoni atu, kae fai ha sio ki ai. Ka ʻoua te ke fehuʻia koe ʻa e founga fakalao ʻoku fakahoko ʻaki ʻe he TNQAP hono fatongia. Mālō. Mālō Sea. ʻOku ou fakatapu e feituʻu na, pea pehē houʻeiki kōmiti kakato, Sea, ʻoku ou fakamālō e Minisitā ʻe fai tokoni, ʻoku ou fakamālō ai. Ko hono ua, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fehuʻia ʻa e fakahoko ngāue TNQAP, ʻoku ou kole au ke tokoni. Hangē ko e lave ki ai Sea. Sea, Sepitema ʻo e taʻu kuo ʻosi, ʻoku kei tali. Sea, naʻa ne toki ʻosi pē ʻene hanga. Meʻa hifo, meʻa ki lalo, Fakafofonga Haʻapai 13. ʻOsi pē ʻene hanga. ʻOku toka pē meʻa ki ha ongo Fakafofonga ʻe ua, he ʻikai ke ke meʻa noaʻia koe ke maumau ʻa e Fakafofonga. ʻA e meʻa ki ai ongo. Ko e kole pē Sea ke Fakafofonga, ke kiʻi fakamomoko pē ʻo fakakaulelei pē he kole ko eni. ʻOku ʻikai ke mahino pē ʻoku ʻikai ke ne meʻa ia nai ia. ʻOku fai pē talanoa ia mo e kapu. ʻOku ʻikai ke ha toki teʻeki ke fai ha talanoa ia mo nautolu. Ka ko e tuʻu he taimi ni, ʻoku ʻikai ke tokoniʻi ʻi he ʻa e ʻunivēsiti. Kau ai pē mo USP, kau ai mo e kapu. Mo nautolu ko ē ʻi he lēvolo ʻunivēsiti. Kae lava fai ha talanoa ki ai hangē ko e fokotuʻu ko ē naʻa ku ʻoatu ki he Minisitā, ki he Fakafofonga. ʻOmai ha fokotuʻu pehē ke fai ha talanoa ki ai. Ka ko e meʻa ki heʻene claim ʻe ia pe hā mo e hā, ʻoku ou tui ʻoku ke ʻosi meaʻi pē Fakafofonga ko e feituʻu eni ʻi ke fai ai, fai femeʻaʻaki ai ki he lēvolo, ko e fai fatongia ko ia. Mālō Sea. Pea ko e fakaʻosi atu au tapu mo e feituʻu na. ʻOku fakahoko atu pē au. Kiʻi meʻa hifo, ko e ʻuhinga ke tau ʻai pē ke, kiʻi meʻa hifo ʻo Haʻapai 13, ē. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ʻi he femeʻaʻaki, ko e founga fakalao ʻo e fatongia. ʻA ia ʻoku meʻa mai ʻe he Palēmia. Ka ʻoku ʻikai ke lave he motuʻa ni ʻa e founga fakalao ko ia. Ka ʻoku hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai ʻe Fakafofonga fika nima. ʻOku ʻikai pē ko e moʻoni, pe ʻoku ʻi ai e moʻoni ʻa e Palēmia, ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku mou femeʻaʻaki ʻi he meʻa fekauʻaki pea mo e tokoni ki he ako, ka ʻoku ongoʻi ʻe he puleʻanga, ʻoku totonu ke ʻi ai ʻa e feituʻu ke mou toe talanoa ki ai. Fai femeʻaʻaki ai, ʻi ha founga ko e pē founga he fale ni. Ka te u tuku atu pē ke meʻa. Tapu mo e Sea pea pehē ki he houʻeiki kōmiti kakato. ʻOku fakahoko atu pē au e kole ko eni ʻoku mau fakahoko fakataha mo e TNQAP. Nau kole mai maʻanautolu ia. Mau kole ki he Potungāue Ako ke fakalahi ʻenau paʻanga. Ko e meʻa ʻoku ou siʻi fakatangitangi atu ai. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku mou tokangaʻi pē ʻenau paʻanga. Sea, ʻoku ou fakatonutonu atu, Sea. ʻOku ʻikai ke nau lava fakahoko ʻenau fatongia. Ko e meʻa ʻoku nau siʻi kole mai. Fakatonutonu. Mālō ʻEiki Sea. ʻOku lave. Tapu mo e feituʻu na ʻEiki Sea, tapu mo e Fale ʻEiki. ʻEiki Sea, ʻoku ou fakatonutonu, ko e patiseti eni ʻa e ako, pea kuo ʻosi fakapolokalamaʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ke fakahoko. Ko e meʻa ʻoku tānaki mai, ʻosi meaʻi lelei pē he Fakafofonga Tongatapu nima, ʻa e taimi ʻoku tau ʻave ʻetau ngaahi fiemaʻu ki he kōmiti patiseti ʻa e puleʻanga. Pea ʻoku ou tui ʻEiki Sea ko e konga ʻe taha ʻoku fakatonutonu, ke ne ʻomai e fika, ʻe toʻo e foʻi paʻanga ko ē ki he paʻanga ko ē, kae lava ke tau talanoa he ko ʻetau talanoa ko eni he polokalama patiseti, ko ʻetau talanoa ki he fika. Kuo ʻosi meaʻi lelei pē he Fakafofonga ʻEiki Sea, ʻoku ou fakatonutonu pē mā. ʻE Fakafofonga Haʻapai. Meʻa mai ʻa e feituʻu na ia fakahoko fatongia Sea. Ko e meʻa ko ē, meʻa ki lalo. Fakamolemole atu Sea. Meʻa ki lalo. Ko e fatongia ʻo e Fakafofonga ko eni, ʻoku ne fakafofongaʻi e meʻa ki he ako. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ia ʻi he ako, ʻoku ʻikai ke meaʻi he fale ni, ʻo hangē ko ia naʻe meʻa ki ai e Fakafofonga, ka ʻoku meʻa mai he Palēmia, ʻoku ʻi ai e founga fakalao ʻo e fatongia ko ia. ʻA ia ʻoku ou pehē ʻoku totonu ke feʻunga ia, ka ʻoku aʻu atu hoʻo pōpoaki ki he Palēmia, ka ko e Minisitā ko ia, ki he fatongia ko ia. Ko ena ka tau ngāue. ʻIo, Niuatoputapu 17. Tapu mo e feituʻu na Sea, tapu mo e mēmipa ʻo e kōmiti kakato. Sea, ko e tuʻu ʻa e motuʻa ni ʻoku ou tuʻu ʻo poupou ʻi he patiseti ko eni ʻa e Potungāue Ako. Pea ʻoku ou tui au Sea, ʻoku totonu ko e taha eni ʻa e patiseti ʻoku totonu ke tau hanga ʻo tokangaekina ʻaupito, ʻe tokangaʻi. He ʻoku ou tui ko e kau ngāue tokolahi taha ʻi he fonua ni ʻoku maʻu ia ʻi he Potungāue Ako. ʻIkai ke ngata ai Sea, kapau he ʻikai ha faiako, he ʻikai ha toketā, he ʻikai ha taha ngāue Fale Alea, he ʻikai ha taha ia ʻe ngāue Ko e hā pē ngaahi ngāue kehekehe ʻa e puleʻanga ʻoku fakatefito mei he faiako. Sea, ko e kole ʻa e motuʻa ni, kapau ʻe fakalelei pē mo ʻenau vahe, ke toe kiʻi, ke fai manavakavakava ngāue kae ʻoua ʻe faʻa ʻai hake pē meʻa, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Tongatapu 5, ʻoua toe ʻalu mei he potungāue ako. Tauhi kinautolu ke nau laka ai. Sea, ko e hoko pē Sea, ko ʻeku kiʻi fehuʻi pē ʻaku ia, koeʻuhi ko e kolisi fakafaiako. ʻOku ou lahi ʻi he fanongo ko eni ʻoku ʻi ai e tokoni lahi. Naʻe maʻu vāhenga ʻa e kolisi fakafaiako ʻi he taimi ko ē, naʻe hono fanga kiʻi vāhenga, ʻe lave ai pē motuʻa ni taimi naʻe kei fakatauʻatāmaki ai. Ko e taimi ni mahalo ʻoku ʻikai ke toe kau ʻa e kolisi fakafaiako. Pea ʻoku ou tui pe ko e pē ha tuʻutuʻuni, pe ko e hā, ka ko e anga pē ʻo e fakamanatu ʻa e motuʻa ni, ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau siʻi, ko hono training kinautolu ke nau hoko ko e faiako maʻa Tonga. Ko e kahaʻu te nau hoko ko e kau faiako. Ko e kau neesi, nau vahe nautolu ia. Kapau heʻikai ha faiako, ʻikai ha neesi ia. Ko e faiako te ne ako e neesi. Ke ʻi ai ha tokotaha, teuʻi e tokotaha ke ʻalu hake ʻo hoko ko e neesi. Hoko ko e toketā. Sea, mahuʻinga ia motuʻa ni he potungāue ko eni. ʻIkai ko ia pē Sea ka ʻoku ou toe fakalavelave atu, ʻoku ou tui pē mahalo meʻa pē ʻEiki Palēmia ka ko e Minisitā Ako ia. Ko e location allowance ko ē ʻoku ʻange ko ē ki Niua, ki he kau faiako ʻi Niua. Kau ngāue tokolahi taha ʻi Niua, ʻe ongo Niua he taimi ni ko e kau faiako. Nau faʻa tangi mai pē, ko e hā e meʻa ʻoku mau vahe te location tatau ai mautolu, pea mo nautolu ʻoku nofo pē ʻi ʻAtataahe. Nautolu ʻoku nofo pē ʻi Vavaʻu, ʻa ia hangē ko Hunga pe ko fē. Ko ʻene weekend pē ʻoku nau haʻu nautolu ki Neiafu. Ko kimautolu ko eni, ko ʻemau haʻu pē ko ē ʻi Sānuali, fakamānava loloa pē, toki foki mai pē ʻi Tīsema. Sea, ka ko e fakatangatanga ʻa e motuʻa ni, fēfē ke ʻange ha location, ha foʻi vahe ke kiʻi māʻolunga ange ia, ʻia nautolu ʻoku siʻi nofo, mālohi ʻenau nofo ʻi vahefonua. Liʻaki e fāmili heni, ka nau ō ʻo nofo ki Niua ʻo fai ai e fatongia ko eni ko hono teuʻi mai. ʻOku ou tui pē ʻoku mou faʻa meʻa pē he letiō, hokohoko mai eni ia, maʻu e ngaahi sivi ia ki Niua. ʻA ia ko e mahino mai ia, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha faʻahinga ngāue kehe ia ʻe fai ʻe he kau faiako. Teu sivi pē mei Sānuali ki Tīsema. ʻIkai toe hanau ngāue kehe. Pea ko ia hei, ʻe Minisitā, kiʻi fakatokangaʻi ange muʻa e kiʻi tuʻunga mātuʻa ʻoku nau ʻi ai. ʻOku ʻi ai pē pea mo eni, nau kei tipiloma pē. ʻOmai ke kiʻi ō atu ʻo maʻu mai ha kiʻi mataʻitohi. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku nau teuʻi mai e kakai, pea ʻoku nau faiako foomu 6, faiako foomu 7, ʻe he tipiloma. ʻA e kiʻi tamasiʻi ʻo lava. Ko ia ʻoku ou kiʻi hanga pē ʻo fakamanatu naʻa kuo ngalo nai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu ko e siʻi kau ngāue, ko e kau faiako, nau siʻi fakaongosia, ko e fatongia mai mei motu. Pea ʻikai ko ia pē, ʻoku ou toe kiʻi fokotuʻu pē eni ʻEiki Minisitā, naʻa ku fanongo he kau ongo puleako ai naʻa na pehē, ʻoku kehe vahe ia ʻa e puleako ʻi Niuatoputapu, Niuafoʻou, mo e puleako ʻanautolu ko ē ʻi Vavaʻu mo Tongatapu. Mahalo ʻoku ou tui ko ʻene mamaʻo ange, mahalo ʻoku ʻuhinga ai ʻene kehekehe, pe ko e PMSA, pe ko e hā. ʻOku ou talaange, ʻoku totonu ke tatau, ko e pehē ʻoku ʻalu hake pē ʻo puleako, tatau pē ʻa Niuatoputapu, Niuafoʻou, ko hoʻomou ʻalu hake pē ki Tonga, puleako. Kehekehe ia Sea. Ka ko ia ʻoku ou tui mahalo, meaʻi pē mahalo pē, meaʻi pē Minisitā naʻa ko e kau ngāue pē eni ʻa e kau tokoni talēkita, ʻoku nau fai faʻahinga tuʻutuʻuni ko ia ke ʻai ke nau kehekehe. ʻAi muʻa ke tatau. Pea ko e taha pē Sea, ko ʻenau location allowance Sea. ʻOku ou kole atu, ʻai ke kehekehe, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku nofo pē ʻi ʻAtatā faiako ai pea haʻu ʻapongipongi heni, ʻae ʻalu e kiʻi tokotaha ko eni mei Tonga ni. Siʻi ngāue, pau ke maʻu pē ʻi Niua ni mo Niua. Fofonga, kau kiʻi fehuʻi atu e meʻa ko eni ē, ʻoku ʻikai ke toka. ʻIo, Sea. Naʻa ta ʻi Niua foki. ʻIo. ʻOku ou fakatokangaʻi pē ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku ou sio ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha kehe ia ko e meimei ko e kau Niua pē ʻoku faiako ʻi Niua. Sea, ʻoku ʻi ai e kiʻi mātuʻa mei heni. Ka ko e ʻaonga foki ia e ako lelei ko ē ʻa Niua, ʻave pē ʻenau mātuʻa Niua ʻo faiako mei ai. Pea tuku ai pē pe ko hai, pe ko e Niua, pe ko e Haʻapai, pe ko e Vavaʻu. Tokoni ke siʻi ange ʻenau, ʻai hake ʻenau vahe ke hiki. ʻIo, ʻave lokesini. ʻI pea pē ai, ʻai pea mai ki Nōpele mei Haʻapai. ʻAlo Sea. ʻO, ʻau sai pē, finemalanga ia. Pea Sea, ʻoku kiʻi tali atu muʻa kātaki ena. ʻIo, pea mai e ngalo ia. Sako. Fakamālō atu Sea, fakamālō tapu e Fituna, tapu e ho, pē pea kōmiti kakato. ʻE tuku pē muʻa ke, ʻai pē ke tali atu e ngaahi fehuʻi mei he kau fakafofonga ko eni naʻa nau ʻosi meʻa. Ka, kamata pē mei he fakafofonga ko eni ʻo Niua. Fakafofonga ko e fakatatau ki he esimeti, paʻanga ʻe 150,000, ʻa e location allowance ki he ongo Niua. Ki he kau faiako ko eni ʻoku nau. Pea ʻoku kehe ʻa e allowance ko e location allowance ki he outer island ʻoku kau ai Niua. Mei he tau pē mei he ngaahi main islands, hangē ko Neiafu, ko Pangai, ko meʻa. Ka ʻoku moʻoni hoʻo lau, tonu pē ke toe vakaiʻi Sea, ʻa e sio ko eni ki he meʻa, pe ʻoku feʻunga ia. Ke nau nofo hili atu, pau ke ʻi ai e feituʻu ke nau nofo ai, mo e hala meʻa pehē. Ka ʻoku fai pē ngāue ki ai fakafofonga, ke toe vakaiʻi ange pe ʻoku tonu pē ke toe fai ha fakalelei ki ai. He ko e ʻuhinga pē, he ʻoku tau maheni ʻaupito ʻi he ngaahi pole, ʻo e nofo hili atu ki ha ngaahi feituʻu kehe. Tautautefito, ke ʻikai ke fuʻu lelei nofoʻanga. Pea naʻe ʻohake foki ʻa e fehuʻi ko ia ki he nofoʻanga. Ko e kau ia he tokanga lahi ʻa e SAFER Project. Ke ʻikai ke ngata pē hono feingaʻi ʻa e ngaahi ʻapiako, ʻa e loki ako. Kae feingaʻi ke ʻi ai pē mo ha nofoʻanga ʻoku feʻunga ki he kau faiako. He ʻikai ha meʻa ʻoku fakatamaki hoko ki he kau faiako, pe ʻoku nofo hili ha feituʻu, mahino pē ʻikai ke ne lava fai hono fatongia ʻo ki he lelei taha. ʻA ia ko e project ko eni SAFER School, ʻoku ʻikai ke ngata pē tokanga ki he loki ako, ka ʻoku toe tokanga pē ki he nofoʻanga ko eni ʻo e kau faiako. Fekauʻaki mo e vahe ko eni ʻa e kolisi fakaako Sea, ʻoku moʻoni ʻaupito pē ia ko e meʻa angamaheni, ko ʻete hū pē ko ē ki he kolisi fakaako, te vahe, ko ʻete ʻalu ko ia, ko e ʻo hoko atu ai pē ʻo faiako. Ka ko e ʻi he lahi ko eni ʻa e fiemaʻu ke hū ange ko ē ki he faiako Sea, naʻe ʻoku ʻi ai leva ʻa e foʻi tokolahi ʻoku pau ke nau maʻu ʻa e allowance ko eni. Fakatatau pē ki he kiʻi ivi paʻanga ko eni ʻoku maʻu mai he patiseti. Pea ʻoku ʻi ai leva, pea mo e foʻi konga leva tau pehē toko 10 pe 15, ʻoku pau lava leva ʻo totongi pē ʻenau ako. Kae ʻikai ke maʻu ange hanau kiʻi allowance. ʻA ia ʻoku ʻi ai leva e kau tama ʻoku nau full scholarship, ʻoku maʻu kātoa e allowance. ʻOku ʻi ai leva e kulupu ʻoku maʻu pē ʻa e totongi ako. Pea ʻoku fakaʻatā leva kia kinautolu ko ē ʻoku ʻikai ke nau maʻu e monūʻia ko eni, pe te nau kei fie hū mai pē totongi, ko e ʻuhinga naʻa nau toki ō nautolu ʻo faiako, maʻu faingamālie ha feituʻu kehe. ʻA ia ko e tuʻunga ia ʻi he kolisi fakaako Sea, pea moʻoni ʻaupito pē ʻa e tokanga ko ē ki he tafaʻaki ko ia. Ki he ʻalu ko eni mei he diploma, moʻoni ʻaupito ia, tokolahi ki he taʻu kotoa pē mei toko 100, ʻa e graduate mai mei he kolisi fakaako, ʻa e kau faiako mo e diploma. ʻA ia kuo ʻosi maʻu ofi pē he afe ʻa kinautolu ia mo e diploma ko eni mei he kolisi fakaako. ʻA ia naʻe kamata leva he taʻu kuo ʻosi Sea, ʻi he puleʻanga ko eni naʻe toki ʻosi, ʻa e ngāue ko ia ke tau hanga upgrade ʻenau fakaʻilonga, hangē ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa 17, mei he diploma ke ʻalu ki he bachelor. ʻA ia naʻe tokoni mai ʻa ʻAositelēlia, naʻe mei toko 100 leva ʻo e kau diploma faiako, naʻe fakahū leva he polokalama ko ia ʻi USP. Pea ko e fakaʻamu ke hokohoko atu ai pē ha foʻi fika tatau pē, ke ʻosi nai ha ngaahi taʻu, meimei ko e kātoa ʻenautolu ko ē naʻe diploma, ʻosi ʻoange hanau faingamālie, ke maʻu ai hanau mataʻitohi. Pea ʻoku hangē pē ko ia ʻoku tau ʻosi, kuo ʻosi meʻa pē feituʻu na kau mai ʻa e kōmiti ʻeiki. Ko e fakaʻamu ia he maʻu ko eni ʻenau degree, pe ko ʻenau mataʻitohi, ʻe lava ʻe fai lelei ange hanau fatongia. ʻO moʻoni ʻe maʻu ʻenau degree, ʻe lava ai mo e faingamālie ke nau ʻunu atu ki ha ngaahi potungāue kehe ʻa e puleʻanga. Hangē ko e meʻa ko ē ʻa e fakafofonga Tongatapu 5. Ka Sea ko e potungāue ko eni toko 1500. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku mau tokosiʻi, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha kau faiako mo meʻa, ke nau fakahoko homau fatongia tefito. Toko 1500 Sea, ʻa e tokolahi ʻo e potungāue ko eni. Tuʻu he taimi ni, tali mautolu, mau fiefia mautolu, ka maʻu ha faingamālie ha faiako, ke hiki atu ha potungāue, vahevahe te ne ʻilo heʻene hanga ʻo ngāueʻi mo ʻene tokangaʻi ʻo e fānau, ki he ngaahi potungāue kehe ʻa e puleʻanga. Kae ʻalu hake ʻa e kau kolisi fakaako foʻou ia. He ko e meʻa ia ko e meʻa he ʻikai ke mau kei lava tātāpuni, ʻikai ke hū mai ha toko 100 he taʻu kotoa pē he fai atu ʻa e Potungāue Paʻanga, ʻa e Potungāue Ako ia, he tokolahi ʻauʻaupito. ʻA ia ko e meʻa fakanatula pē ia, retire ʻa kinautolu ʻoku mālōlō, hiki atu ʻa kinautolu ʻoku hiki atu ki puleʻanga ki ha fonua kehe, pe ko e hiki atu ki ha potungāue kehe. Fakakoloa atu ai e ngaahi potungāue ko ia ʻaki ʻenau ʻilo ʻa e fetakai ko eni, pea mo e fengāueʻaki vāofi mo e mātuʻa, mo e fānau, mahuʻinga ʻaupito ia heʻetau ngaahi project mo e alā meʻa pehē. ʻI he taimi tatau pē Sea, ʻa e lau ko ē ki he toʻo fatongia ʻa e kau faiako. Hangē ko ē naʻa nau lau ki ai, ko e konga eni, ko hono feingaʻi, naʻa nau ʻalu mei he diploma, ʻalu ki he bachelor. Kātoa ʻa e kau tokoni pule, mo e kau pule he taʻu kuo ʻosi, ʻo pau teʻeki ai ha master, naʻe fakahū leva nautolu he polokalama ʻa e master ʻa e USP. Ko e ʻuhinga pē ke teuteuʻi ʻetau kau faiako ke nau maʻu ha tuʻunga fakataki, maʻu ha tuʻunga fakaʻilo, ʻoku toe lelei ange he sai ai pē ia ki heʻetau fānau. ʻI he taimi tatau pē Sea, ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻamu ʻa e Potungāue ke teketekeʻi ke toe māfana ange, mo toe ngāue mai ange mātuʻa. He ko e ʻuhinga ko e kiʻi taimi ko ē ʻoku nau loki ako ai e fānau, mei he 8:30 pē ki he 3, pe ko e 4 he efiafi. Ko e toenga leva ia, ʻoku nau ʻi ʻapi nautolu. ʻOku ʻikai ke pehē ni ia ʻoku tau tuhu atu ko e kovi ko e mātuʻa, ka ʻoku fiemaʻu ke ngāue vāofi ange ʻa e kau faiako mo e mātuʻa. Tautautefito ka ʻoatu ha ngāue ke fai, ke fakapapauʻi he mātuʻa ʻoku fai he kiʻi leka ʻa e fatongia ko ia, pe ko ʻene ako ko ia, pe ko e homework ko ia. Ka teuteu ki ha sivi, ʻoku ʻi ai hano taimi ke teuteu ai ki he sivi, ke ʻomai, ko e fengāueʻaki ko e partnership ko ia, ʻoku fiemaʻu ia ke fakaivia, fiemaʻu ia ke, tau pehē ke strengthen Sea, he ko e tui ko e meʻa ia ʻe lelei, ʻe sai ange ai ki he fānau. Ko vahevahe pē au, ʻosi ʻilo pē ia he Houʻeiki Minisitā. ʻA e faingataʻa ko ē ʻete hanga ʻo tokangaʻi e fānau, tautautefito kapau ʻoku nau ngāueʻaki e keimi, sio vitiō. Lahi ange honau taimi ʻo nautolu ke ngāueʻaki e ngaahi meʻa ko ia, ʻi he taimi ko ē ʻoku nau tuku ki he ako. ʻA ia ʻoku kiʻi tuai ʻeku hanga au ia ʻo tuhu atu ki he kau faiako heʻenau fakahū fatongia ki he fānau. He ko e ʻuhinga he tonu ke lava puleʻi nautolu ʻi ʻapi. Ke kiʻi lahi ange houa ako ʻi he houa ko eni e keimi mo e houa TV. ʻA ia ko e kole pē ki he mātuʻa ʻoku mou fanongo mai, ke fengāueʻaki mo e kau faiako mo e ngaahi ako, ʻi hono akoʻi ko eni ʻo fānau. ʻIkai ke ngata pē ʻi loki ako, ka ko e, mo e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku fai ko ē ʻi ʻapi. Fekau ko eni pea mo e meʻa mahuʻinga naʻe ʻohake ʻe Fakafofonga Ua, ki he TVET. Moʻoni ʻaupito ia ko e ʻēlia eni, ʻalu ʻo fuʻu mahuʻinga ʻaupito Sea ki mui mai, pea manakoa ʻaupito. ʻIkai ke ngata he sukulu ka hangē pē ko ē ko e tisi. ʻAlu ia mei he toko 100 tupu angeau, ʻo toko 600 tupu pē he foʻi taʻu pē taha. Ko e ʻuhinga ia ko e manakoa mo e ʻilo he fānau, ʻoku ʻi ai e moʻuiʻanga ʻe maʻu, mei heʻete maʻu ko ē e faki certificate ko eni he TVET Sea. Ko ia ko e project ko ē naʻa nau lau ki ai ʻanenai Sea, ʻa e SETI. ʻOku ʻi ai leva ai e ngaahi kau tama ʻoku nau fakahoko e TVET, ʻa e polokalama TVET, ʻoku ʻoange leva kia nautolu, ko e tau pehē ko e project 4 kilu. ʻOku nau maʻu e 4 kilu, pea ʻi he 4 kilu ko ē ko e 2 kilu 80,000, te nau lava ngāueʻaki fakanaunau ʻaki ʻenau ʻapiako. ʻA ia ko e meʻa naʻe tokanga ki ai, ʻoku, ʻi he kuohili ʻo ʻoatu e fānau ia ngāueʻaki e meʻangāue ia, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu pe ʻoku anga fēfē hono ngāueʻaki. Pea ko e fakaʻamu ia ko eni mo e fengāueʻaki ko eni ʻa e Potungāue ʻi he project ko eni pea mo e MIA, ke fakaivia ʻa kinautolu ʻoku nau fai e ngāue ko eni. ʻA e Fokololo, ʻoku kau ai pea mo ʻApanilolo, mo e ʻū ʻapiako kehekehe, ʻe he hiva pe 10, ke ʻoange kia nautolu e 2 kilu 80,000 ko eni, ke nau hanga ʻo teuteuʻi ʻaki, ʻomai ʻaki e naunau, ako ʻaki e fānau, taimi ko ē ʻoku nau foki atu ai ko ē ngāue, ʻoku nau maʻu ʻa e ʻilo feʻunga ki he ngaahi meʻangāue, pea mo e ngaahi naunau fakaonopooni taha ko ē ʻe ala ngāueʻaki. Naʻe pehē ai foki ʻa e talanoa mo e vakaiʻi ki he lahi ko ē contract. ʻE Sea, ʻoku mou meaʻi kotoa pē, ko e taimi pē ʻoku fai e sivi, ʻomai leva e kakai ke nau seti sivi, nau fai e maaka, nau ʻatā mo nautolu he contract. Taimi tatau pē, ʻoku ʻi ai e kau ngāue fakapuleʻanga, mo e kau ngāue he sekitoa taautaha, ʻoku nau maʻu e ʻilo makehe. ʻOku tau faʻa contract pē nautolu ʻo akoʻi e ngaahi ako ʻe niʻihi he kolisi faiako, pe ko e tihe, fakafoʻi houa pē. ʻA ia ʻoku tātānaki ko eni Sea, ʻo maʻu ai ko ena, hangē ko e lau, ʻa e ngaahi meʻa ko ena ki he kau contract workers ko ena naʻe fai lau. Toe foki pē muʻa Sea ki he kau faiako. Fakahoko leva he taʻu ni Sea, ʻa e foʻi tuʻutuʻuni fakalao pe ko e regulation, ki he lēsisita ʻa e faiako kotoa pē. Faiako kotoa pē pau ke lēsisita, pau ke ʻi fuatautau, pau ke ʻi ai e tuʻunga minimum pe ko e tuʻunga māʻulalo taha, ka ke lava ʻo maʻu ha full registration, pe ko e lēsisita kakato. ʻO maʻu leva ʻikai, ʻo leva faingamālie, ʻoatu haʻo lēsisita fakataimi, ka ke fakahoko leva ngaahi fatongia kehe, kae toki maʻu hoʻo lēsisita kakato. Ko e feinga pē eni ke tau ʻilo e tuʻunga fakaʻilo ʻo e kau faiako, tuʻunga fakataukei, pea ʻoange kia nautolu ʻa e recognition pe ko e tau ʻiloʻi ʻa e tuʻunga fakafaiako naʻe ʻi ai, pea toki fakaʻatā ke nau ō faiako ʻetau fānau. Ka ʻi ai ha taha ʻe taʻe ʻi ai haʻane lēsisita, ʻoku ʻikai ke ngofua fakalao ke faiako. ʻA ia ko e ngaahi ngāue pē ia Sea, ki hono teke ʻa e standard, teke ʻa e tuʻunga ʻo e kau faiako ki ha lēvolo ʻoku fakafiemālie. ʻIkai ke ngata pē Potungāue Ako, ka ʻoku ʻuhinga ki he mātuʻa, ki ha lēvolo ʻoku feʻunga ke nau faiakoʻi, feʻunga ke nau tauhi e fānau. Pea ko e fakaʻamu ia ʻi ha kahaʻu, fengāueʻaki mo muli, kau faiako ko eni ʻosi lēsisita, ke nau lava hiki atu ki muli ʻo faiako ai, fai fatongia ai, ʻo kapau te tau aʻu ki ha standard ʻoku sai feʻunga, ke lava he ʻū sino ko ē mei muli, ʻo nau lava ʻo recognize pe te nau ʻilo ʻoku feʻunga ʻa e nau ko eni ʻoku tau pehē ʻoku lēsisita ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku ʻasi eni tuʻo, kātaki pē naʻe pē foki mo e tokanga kehe mai kau fakafofonga. Ki hono tauhi ko ē ʻe he kau faiako ʻi he Potungāue Ako pe ko e faiako. Moʻoni ia, Sea, pea ʻoku ʻosi fai e ngāue ki ha fokotuʻutuʻu, ke toki fai ha talanoa ki ai mo e PSC kau mo e fale paʻanga. Hangē ko eni, kau puleako, naʻe ʻohake pē ia. Ko e puleako, ko e principal level he scale motuʻa. Ē, hangē ha principal accountant. Ka ko e feinga leva eni, kapau leva ʻoku toe fiemaʻu ke promote pe hiki e faiako pule ko ia. Kau faiako pule ko eni Tonga High, ʻAtele. Ke nau ʻalu leva nautolu ki ʻōfisi. Ko e ʻuhinga ko e founga pē te nau hiki ai ki ʻolunga. Mole leva nautolu ia mei he faiako. Pea ko e feinga he taimi ni, ʻoku ʻi ai leva e fokotuʻutuʻu ʻa e Potungāue, ke ʻalu pē kita ʻo aʻu deputy CEO ʻi he ʻū ʻapiako lalahi. Hiki hake leva e lēvolo ia. ʻAlu pē ko ia promote pē ʻo aʻu ki he tokoni talēkita, ka ke kei nofo pē koe he ʻapiako he mahuʻinga hoʻo fai fatongia ko ē he ʻapiako. Te ke kei lipooti pē koe ki he tokoni talēkita ʻo e tau pehē, ʻo e secretary, ʻi he tuʻunga fakalipooti. Ka te ke lava koe ʻo aʻu atu ha tuʻunga vāhenga ʻoku māʻolunga ange, kae kei tauhi pē koe ʻi he ʻapiako, ke ke kei fai fatongia, ngāueʻaki ho ʻilo, ngāueʻaki ho taukei, hangē pē ko e meʻa naʻe tokanga ki ai e fakafofonga. Sea, te u kiʻi leva atu hē, ʻo fakatau pē naʻe tokoni atu ʻa e ngaahi fakamatala ko eni. Mālō. Mālō, ʻEiki Palēmia. Sea. ʻOku ou pehē pē Sea kau. ʻIo, meʻa mai. Pale. ʻIo, Tāfitu. Kau pē pea mo e Sea, kau mai, fakatahaʻi Sea. Ko ʻeku fiefia lahi fanongo ki he fakamaʻalaʻala kuo meʻa mai ʻaki ʻe he ʻEiki Minisitā ʻo e Ako. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e fuʻu potungāue ko eni. Sea, ʻoku ou fakamālō atu he ngaahi tali lelei kuo ʻomai, pea mahino ʻoku fanongo mai ʻa e kau faiako mei Niua, ke hoko atu ʻenau ngāue lelei. Fokotuʻu atu ai pē Sea ke tau tali. ʻIo, meʻa mai ki Nōpele, Haʻapai, fika ʻuluaki, ʻoku leva pē hoʻo fokotuʻu, pē Niu, nau tokanga. Ke meʻa ʻoku nau fie meʻa ki ai, fakafofonga Tāfitu ē. Tapu Feituʻuna Sea, pea tapu mo e houʻeiki ʻo e kōmiti kakato. Ka ʻoku ou fakamālō atu he faingamālie ʻoku fai atu ki Faʻahoa. Naʻe ʻai pē fokotuʻu ʻaki motuʻa ni, naʻe he taimi ko eni ko ē, he ko e natula pē ia e faʻahinga femeʻaʻaki pehē ni. ʻA e hoʻo vale pē ia kuo lele hiti ki ʻolunga, lolotonga full speed, ʻi he ngaahi fuʻu ʻeakoni ʻe 20 ko eni lolotonga puhi ʻi Fale Alea ni. Ka ko e natula pē ia ʻetau ngāue, ke tau ngāue fakataha ki he langa. Ke tau pē meʻa ʻaneafi ʻEiki Sea, ʻa e fokotuʻu pē motuʻa ni ia ʻo fanongoa e ngaahi femeʻaʻaki, pea ʻoku ou tui ko e ngaahi, hangē ko e ngaahi lea pē hotau fonua ko e meʻa lelei ia mo te fanongoa e taimi ʻoku vaʻinga ai e ngaahi ika moana. ʻEnau takitaha vahevahe honau ngaahi talēniti naʻe teuʻi atu mo ʻenau ngaahi maheni ngāue. ʻo fai e fevahevaheʻaki, pea naʻe pehē pē ʻaneafi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻEiki Sea. ʻA e fokotuʻu pē motuʻa ni ʻo fanongoa e ngaahi femeʻaʻaki mālie ʻi he ngaahi fekauʻaki mo e patiseti ko eni ʻa e puleʻanga. Ko ia pē, ʻai pē vaʻinga pē ngaahi ika moana, pea ʻai pē mo kiʻi hū atu e pōsē, mo e manini, foki ika pē ia he maʻu touta mo e namo, kiʻi fai ha kiʻi fakavaha mapa pē ia he ngaahi femeʻaʻaki mālie ʻoku fai ki ai e meʻa ʻa e houʻeiki. Ka hangē foki ʻEiki Sea ko e meʻa mahuʻinga foki. ʻUhinga he ko e hangē pē ʻoku ke meaʻi, ko e patiseti ko eni ʻoku fakahū mai he ʻa e ngaahi halanga ko eni ngaahi patiseti ko eni ko ē ʻoku faʻu ʻaki ko eni ngaahi potungāue ko eni ko ē puleʻanga. ʻOku hangē pē ko ē, ke meaʻi, hangē tau pē ko e Fale Alea. ʻE fano fakafaʻu ko eni he kau tau vaʻa kau nei mo e ngaahi vaʻa kehekehe ko eni meʻa. Pea ʻomai foki ia, ʻoku meʻa atu ʻEiki Sea ai, mo e CEO, ko e kalake, mo e ngaahi fuʻu hele pelu Sea. ʻO toki kiʻi tutuʻu atu ē, tutuʻu atu ē, tutuʻu atu ē, pea toki faʻu. Hoko atu ki fale paʻanga. Hoko atu fale paʻanga, ʻEiki Sea. Toe meʻa mai e minisitā paʻanga ai, mo ʻene fuʻu kau ʻōfisa ko eni ʻoku meʻa mai mui, mo ʻenau toe fuʻu heletā ʻanautolu. Mataua ia Sea. Toe manifi ange mataʻitele pea māsila. Toki tutuʻu ʻaki e ʻū meʻa ko eni. ʻA e ngaahi potungāue, ʻikai ke foki. Hangē pē ko e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai, ke fakatatau ki he ivi ʻo e fonua. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai Sea naʻe ko e mālie ko ē, ʻa e mahino pē ko ē, ʻi he takitaha taukaveʻi e poini ʻoku ʻohake. Pea, ʻa e, ko e feituʻu fakaʻosi eni ʻEiki Sea. Ko e feituʻu fakaʻosi eni ʻEiki Sea, ke tau fakapaasi ʻa e ngaahi fika ʻi he lao fakaangaanga ko eni ʻoku ʻomai. Ka ko e ko e mālie pē Sea mo e poupou atu. Neongo ko e taimi ia, ʻoku kiʻi te tau, ko e natula pē ia fale ni, mei fuoloa ʻo aʻu mai ki he ngaahi alea, e meʻa mahuʻinga pē heni. Ka ko e meʻa pē ko e mahuʻinga ai mo tau ne fanongo ki he ngaahi vahevahe lelei. ʻOku taumuʻa taha pē ia ki he langa fonua Sea. Ki ha, te taumuʻa ia ha taha ki ha toe ʻuhinga kehe. Ko e ngaahi fevahevaheʻaki mo e ngaahi fokotuʻu lelei ko eni ʻoku ʻohake ʻe he houʻeiki mēmipa ko e taumuʻa pē ki he langa ʻo e fonua. Ka ko ia, ʻEiki Sea, ʻi he fanongo ko eni ko ē ke tautefito ki he potungāue mahuʻinga ko eni, fakamālō ki he Palēmia, mo e Minisitā Ako, maʻu e taʻu eni, ngaahi taʻu ko eni ʻe ua tolu, ʻe ua pe tolu ko eni, fakafatongia mai, mahino ʻaupito pē ʻa e ngāue ki muʻa ʻa e ako he fonua ni ʻoku ou tui. Ko e meʻa mahuʻinga taha pē ia ʻa e fonua ni, ko ʻetau moʻui, pea mo e mahuʻinga ke ako, teuʻi ʻa e kahaʻu e fonua. Ka ko ia, ʻEiki Sea, ʻoku ou poupou pē mo ʻohake ʻa e mahuʻinga maʻu pē ko e ngaahi vouti ko eni ʻoku ʻosi paasi. Ko e meʻa pē ʻoku ʻohake kau fakafofonga ko e feinga ke toe fakalahi atu ʻa e ngaahi meʻa. Ka ʻoku mahino pē, ʻe ke meʻa mai pē ʻi Palēmia mo e Minisitā, ko e ngaahi fika ko eni ko e meʻa ko e fakatatau ki heʻetau ivi fonua ivi ko eni ʻa e paʻanga ʻoku tānaki mai. Ka ko ia, ʻEiki Sea, ʻoku ʻohake pē ko ia, ko e kiʻi tuʻu ake pē ʻa e motuʻa ni ʻi he fiefia pē mo e hangē pē naʻa ku lave ki ai, ʻi he ngaahi vahevahe mālie mei ʻaneafi aʻu mai ki he ʻaho ni, pea ʻoku tau tui ke tau hokohoko atu ʻi he ngaahi vouti mahuʻinga ko eni, ngaahi potungāue mahuʻinga, ki hono langa hake fonua, tautefito ki he ngaahi taimi faingataʻa ko eni, ngaahi fakatamaki, ko e ngaahi meʻa kehekehe kuo hoko ki he fonua palopalema. Ko e patiseti eni ʻoku ʻamanaki ngaahi lau ʻaho mei heni, lau uike, ko kamata ko ē mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni. Ko ia, ʻe Sea, ʻoku ou tui ko ʻetau fatongia ia, ko e step fakaʻosi ia. Paasi mai halanga e patiseti ko eni. Pea ko ʻetau ʻohake pē, ka ʻoku ʻi ai pē ha meʻa ʻoku fakatangi atu ai ko e laumālie ia ʻo e ngāue fakataha ke langa e fonua, Sea. Ko e ʻohake, hangē ko kimautolu ko eni ʻoku ʻikai ke puleʻanga. ʻOhake ngaahi meʻa ko ē ʻoku mau mahuʻingaʻia ai, pea ʻoatu ki taumuʻa, ke nau fakakaukau naʻa ku ʻi ai hano ʻaonga, tau taumuʻa taha pē ke langa fonua. ʻOku ou tui ʻoku pehē pē ia. Ka naʻe ʻuhinga pē ia ʻeku kiʻi kole faingamālie, Sea, ʻi he ngaahi taimi ʻoku pehē ai ʻa e femeʻaʻaki, ʻOku ou tui, ko e hā lelei mai, ʻoku mahino ʻa e tokanga ʻa e houʻeiki ke langa e fonua ʻi he taimi faingataʻa ko eni. Pea ko ia ʻa e kiʻi poupou pē Sea ʻi he ʻoatu ʻi he vouti mahuʻinga ko eni, ko e Potungāue Ako, ʻoku ou tui pē, ko eni tau ʻosi tau holo ʻi he nomolo taimi ni, pea kuo ʻosi fai e femahinoʻaki, ka ko e naʻe fai atu e fika nima ia ke fakaivia e vaʻa ko ē meʻa, kae fai mai Palēmia ia ki he tokoni ki heʻenau meʻa, ki he conflict, ka ko e, ka ko e, ka taku pē ko e tokoni ki he, ʻe Nōpele fika ʻuluaki ʻo Haʻapai. Tali pē Fetuna e tokoni. Sea, ngalingali ʻoku tatau atu ʻa e Nōpele ʻi he vouti ko eni ʻa e Potungāue Ako. ʻOku ou fie fakatapu atu ki he Fetuna kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa ʻo e kōmiti kakato. ʻI ai pē ngaahi ʻīsiu ʻoku fiemaʻu ke ʻEiki Nōpele fika ua Haʻapai ko e meʻa ko e tokoni. ʻOku ʻosi ʻi ai e fakahokohoko he taimi ni ko e ʻEiki Nōpele ʻe ua, ia hoko e Fetuna, ʻo kapau ʻoku ke fie malanga, Fetuna. Ko e tānaki pē ʻa e malanga Haʻapai, mau kei lele pē taimi ni Sea. Kae fai pē ʻo tuʻutuʻuni, mālō. Sea, kātaki, fakamālō atu he maʻu e faingamālie. Pea ko e meʻa pē ki he Fetuna, ko e malanga foki ʻa Haʻapai pē, hoko ua pē. ʻAi, ko e fakatokangaʻi pē naʻe kuo ʻosi pea ko ʻene hū pē naʻe foʻi malanga pē taha. Mālō. Te u fakangata moutolu Haʻapai, ʻo naʻa mou toe fai tuʻo ua meʻa ko e fale ko eni. ʻIo, meʻa mai ʻEiki Nōpele ʻe ua. Tapu mo Fetuna ʻEiki Sea, ke fai ha kiʻi fakahoha ʻEiki Sea. ʻEiki Sea, ko e polokalama ko eni ko e, ʻa e ʻū polokalama ko eni ko e ʻEiki Minisitā Ako ʻEiki Sea. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga ki ai ko e koeʻuhi. Ko ʻeku tokanga pē ʻaku ia ki he meʻa ʻoku ou laveʻi ʻoku ʻikai ke ʻasi he polokalama. Ko e meʻa ʻuluaki ʻEiki Sea, naʻa ku mālieʻia ʻi he femeʻaʻaki ko eni ko e fekauʻaki pea mo e TNQAP. ʻI heʻeku laveʻi pē naʻe ʻi ai e ʻapiako naʻa nau hanga ʻo fakaʻilo e Potungāue Ako, koeʻuhi ko e toʻo ʻenau monūʻia, koeʻuhi ke hoko atu ʻenau ako ko e mataʻitohi. Pea naʻe ʻikai ke u laveʻi ʻe au pe naʻe hā e ola e hoko. Totonu Sea, ko e fakaʻilo e TNQAP, ko e fakaʻilo e Potungāue Ako. Ko e fakaʻilo ʻo e TNQAP, ʻoku ʻikai ko e fakaʻilo ʻo e Potungāue Ako. Ko e fakatotonu. ʻIo. Mālō ʻaupito e fakatotonu. Ko e TNQAP ʻa e Potungāue Ako. He ʻoku tuʻu mai ʻi he polokalama. Ko e meʻa pē, ʻa ia ko e ʻuhinga atu ʻeku fakahohaʻa. Meʻa ko ē pē ʻoku ngali ia fakahua. Ka ʻai pē ke mahino. Ko e Potungāue Ako, ʻoku kehe ia mei he TNQAP. TNQAP ko e sino fakalao. ʻOku ʻi ai hano lao, ʻoku ne fokotuʻu ʻa e sino ko eni Fakafofonga Nōpele. Ko e ʻuhinga pē ia ʻoku totonu ke tonu pē ʻetau lēkooti. Kai, ʻoku mahino pē ia kiate au ka fakafofongaʻi ʻi he vaʻa ko eni, ʻa e polokalama ako, ʻa e Potungāue Ako. Tuku kehe kapau ko e sino mavahe ia. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻohake, he naʻa ku laveʻi, naʻe fai fakatonutonu fakalao, ʻi he meʻa ko ē naʻe fai ai hoʻomo femeʻaʻaki ʻanenai. Ko e meʻa pē ia naʻa, ʻa ia ko ē naʻa ku tokanga ki ai, he ʻoku mahino kiate au, naʻe ʻi ai e taʻefemālieʻaki ʻi he ngaahi ako māʻolunga ko ē vaʻa ʻunivēsiti. Pea naʻe ʻalu ʻo aʻu ʻi he fakamaauʻanga ke fakatonutonu. ʻA ia ʻoku fai fatongia hono ʻasesi ko ē ʻū ako, pe ʻoku tonu ke nau kei hanga ʻo foaki ʻo fai ako ke aʻu ki he mataʻitohi, mo e ʻū meʻa ko ia, ka ʻoku hangē ko e meʻa ko ena ʻoku ou lave atu ki ai, naʻe ʻikai ke u laveʻi ʻe au pe ko e hā hono ola. Ka naʻa ku ʻiloʻi pē, naʻe ʻi ai e fakatonutonu ai. Pea ʻoku ou tui mahalo naʻa ala tokoni mai fika ua Tongatapu ni. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻohake, he ko e meʻa ko eni naʻe hoko ʻi he vaʻa ako māʻolunga, pea mo e assessment ko ē ʻa e Potungāue Ako, ʻa e TNQAP. Pea kapau ʻoku ʻikai ko e konga ia ʻo e Potungāue Ako, ko e kole mai ʻe he Minisitā ko ē ke u laveʻi. Ka ko e meʻa ko ē, ʻoku ou ʻuhinga ko ē fakahohaʻa ʻaku ia ʻe Sea. Ko e ʻū polokalama ko eni, ʻoku ʻi ai e lao ki he ako tukupau. ʻI he kimuʻa, ko e lao naʻe lele pē ʻo aʻu mahalo ki he taʻu 14. ʻA eni ko ē ʻoku fai ai e ako taʻetotongi. Mahalo pea aʻu mai ki he kuonga naʻe fokotuʻu ai ko e ako tukupau ke ʻalu ʻo aʻu ki he taʻu 18, Sea. Pea ko e ʻuhinga e fakahohaʻa, ʻoku ʻikai ke u laveʻi he polokalama ko eni pe ʻoku ngāue ʻa e foʻi lao ko ia ki he fonua pe ʻikai. He ko ʻeku laveʻi, ko e ʻaho fakamālohi ʻoku tonu ke mahalo ke moʻua, kae toki tokoni mai pē ʻe Minisitā Ako. ʻA hono fakamālohi ko ē ʻo e ako. Ko e ʻuhinga, ko e fuʻu lahi ʻa e liʻaki ʻo e ako. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fai ki ai e femeʻaʻaki ʻe Sea, fakaivia kātoa ʻe he Potungāue Ako ʻene ngaahi polokalama. Ka ko e polokalama ko eni ko ē, ka ko e kau liʻaki ako ko ē taʻeako. ʻUhi ko e lao ko ē naʻe fokotuʻu he puleʻanga, ke ako, ke pau ke ako e tokotaha kotoa pē mei he taʻu 4, ʻi he taimi ni ki he taʻu 18. Ka ʻoku ou tui ʻEiki Minisitā, ko e palopalema lahi ʻoku fehangahangai ko ē mo e fonua, ko e ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga fokotuʻutuʻu pe fakamālohiʻi ʻaki ʻa e fānau ko eni ʻoku taʻeako, ke nau ō ʻo ako. He ʻoku mahino ia ʻi he faihia, mahino ʻi he ʻū feituʻu kotoa pē, ko e meimei ko nautolu ʻoku nau hanga fakatupu ʻa e ngaahi maumau lao ko eni ʻEiki Sea. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lave ko ē ki ai, he ʻoku hangē ko e ngaahi maumau lao taʻu iiki. ʻOku ʻikai ke lava ia pe ko hai ʻe fakaʻilo. ʻOku ʻikai ke fakaʻilo kinautolu ia taʻu iiki, pe ko e fakaʻilo e mātuʻa. Ka ko e ʻuhinga lahi e meʻa ko eni ʻEiki Minisitā ʻoku fai atu ki ai e tokanga, pe ko e hā ha fokotuʻutuʻu ʻoku fai kiate kinautolu, ʻa ē ko ē ʻoku ʻikai pē ke nau ako nautolu ia. Pe ʻoku tonu ke tukuakiʻi e mātuʻa. He kuo ʻosi fai he puleʻanga e fokotuʻutuʻu ʻo e ako mo e ngaahi meʻa ko ia ke nau ō mai ki he ako. Ka ʻoku ou lave ko ē he ʻū polokalama ko eni mo e sub-polokalama ko eni ko ē, ʻa ē ko ē ʻa e Potungāue ʻEiki Sea, māʻopoʻopo ia ki heʻene kau fai fatongia. Ko e fānau ia ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha polokalama ia kia nautolu. ʻIkai ha polokalama hangē ko eni tau pehē, kapau ko e hopo, fakahopo atu tau siʻi. ʻIlo ki he minisitā ko eni ko ē ʻo e pilīsone mo e meʻa na ʻoku ʻi ai ha fokotuʻutuʻu ai ha faʻahinga feituʻu. He ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke tonu ke ʻave e kau leka ia ʻo ngāue pōpula fakataha mo e mātuʻa. Ka ko e polokalama ko ē ʻa e puleʻanga ʻoku nau hanga fokotuʻu, ko e taʻu 18 ʻoku toki tuku pē ai e ako. Ka ko e fehuʻi ki he minisitā ako, ko hai te tau tuhu ki ai mei fale ni? Ko e mātuʻa, pe ko e puleʻanga, ka koeʻuhi ko e faingamālie ke tau lave ki ai ʻi heni. Pe ko fē feituʻu. Ka ko ia Sea, koeʻuhi ʻoku tau hanga faʻu e lao ke fakamālohi e ako ke ʻalu ʻo aʻu ki he taʻu 18. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe nofo pē ia he taʻu 14 mo e 15, ʻoku anga fēfē e tuʻu ko ē e lao ko eni ko ē naʻe hanga he fale ko eni ʻo tali ki he ako? Pea ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku ʻikai ke u fakatokangaʻi ʻi he polokalama ko eni, ʻoku ʻi ai ha feituʻu ai kia nautolu. ʻOku ou laveʻi pē au ʻoku ʻi ai e ngaahi fokotuʻutuʻu ia ʻa e minisitā ako, kia nautolu ko ē ʻoku nofo he ako ke nau ō mai. Ka ʻoku nau maumauʻi foki ʻe nautolu e lao ko eni. Pea ko e ʻuhinga e minisitā ʻoku fai atu ai e lave ko ē ki ai, ko e lave pē ia ko e ʻuhinga, he ko e konga lahi ʻaupito, ʻaupito e palopalema ko ē fonua ni, meia nautolu ʻoku nofo mei he ako. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pe ko ha toe fakakaukau ʻe ʻomai ko ē kia nautolu. Ko e meʻa ʻuluaki ia Sea. Ko e meʻa ko hono ua, ʻoku ou laveʻi ki he ngaahi potungāue ko eni ʻa e puleʻanga. ʻOku ou tui pē mahalo ʻe ʻi ai ha taha ʻe toe fie meʻa pē ki ai. Ki he foaki ko ē scholarship. He ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi potungāue, te u fakatātā ʻuluaki atu pē Potungāue Polisi. Ko e taimi ni ia ka, ko e Potungāue Polisi foki naʻe ʻikai ke faʻa fiemaʻu ha taha ia mei tuʻa ke haʻu ʻo ngāue ʻi loto. Lino Pele, fakamolemole pē koeʻuhi ko ʻetau taimi. Kau pē ʻoku tokangaʻi ʻa hoʻomou femeʻaʻaki, ka koeʻuhi ko ʻetau taimi. ʻOku kole ke ke kiʻi ʻanai, ke ke meʻa mai pē te tau hoko atu ʻa hoʻatā ʻi he feituʻu na. Houʻeiki, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi heʻetau femeʻaʻaki, ka ʻoku ou kata loto pē koeʻuhi ka ʻaneafi efiafi, ngaholo ʻetau ngāue he tatau foki ki he polokalama patiseti. ʻOku tau toe foki eni tautolu ia ki he fakamatala patiseti, ʻa ia ki he statement ko ē ʻa e Minisitā Paʻanga. ʻOku ou kole atu kapau ʻoku ʻi ai ha foʻi konga heʻetau hū mai ʻanai, ʻoku ke meʻa ki ai ʻi he ngaahi sub-program ko ē ʻa e ako, mou meʻa ki ai pea toki fai leva hoʻomou malanga fakalūkufua. ʻIkai ke lava taʻofi kimoutolu, pea hoʻomou totonu ʻa moutolu ka ʻoku ou fakatokangaʻi meʻa ko eni ki holo ʻetau ngaʻunu ki muʻa, koeʻuhi ko e founga ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau mēmipa. ʻOku ou fakamolemole pē he fakatokangaʻi meʻa ko eni, ka ʻoku ʻoatu pē koeʻuhi ko ʻetau mālōlō hoʻatā. Mou teuteu ʻetau liliu ʻo Fale Alea. Kātaki ke tolo e Fale ki he ua.